Уьш хьо ийца дина ду шуна, если что. Валла. Брат, муха вира? Муьлха VPN разрешённый ю, хӀун ду, мила ду, хӀокхунах дика ю связи. ЦӀа ву шуна яра. Ну, аккуратно, хилчун связи ма дийлалаш. Со мичахь ву хуур дацара. Хьо цӀа вара мичахь ву, хӀун ду, ма хаьа, ца хаьа. Хилийта, да, хилийта. ХӀун деш ду шу? Лоьга, эццал хьуна дика болх хир бац те бохуш, хьайна хьехарш деш ву со, дӀа хӀунда вайнера? Аса-м ца вайна хьо, да. Хьалам-салат винера со, балдича. И бац, хьалам-салат вара, тӀаккха суна оьгӀаз ваханера хьуна. О, йох, куьг айдина хьалавоьдуш ву со, бухахь чу бохуш берш бац. И чу баьхкинчу уьш латеш вара, ца гора суна. Халиф чохь ца луш, жима паргӀат вистхила мегар ду кхочу ваьлла, чу ваьллера со. Цо вистхила ма ца вуьту. А чу, мила иза? Палестинский фанат, тамашкиц, и чу даккхарси? Палестинец вац, хуьйцун цхьа Чумаев бохуш. И цхьа машкиц чу тесна ву кхуза лента чу. Вайн нус ю иза, вуй? Ахь хӀун до цунах, айхьа борз хьаьжжа, ца хьаьжжа, ладогӀа, цхьацца хӀума тӀекхеташ ма ду хьан, цхьа кхо буква тӀетоьхна хьайна. Никкан. Ва. Хьан ден цӀе юй, дайна хьалхара. Хьайса. ХӀун ду цигахь, кхело ма дуй? Well, as I was raised a Muslim Palestinian, I'm no longer a Muslim Palestinian. Иза хьалаьцна, со ю дог ца дуьллуш, чу веза, со метта цхьаъ валлина, метта валур вацара те. Дела, оцу чу гӀийла иман чу бохур болуш бац уьш, сан тайнчу. Со вара кху чу ваьлларш. Цхьа жимма нисбан чу ваьллера со, сайниг 75 де ван уьйза кхе. Дела, вайга ладогӀа опасно дуй, ван дожа иман. Да, да, цундела, Аслан, нисбан багӀи вообще, хотя бы ла ма догӀий иштта бохуш. Аш цу вац, аш цу. Просто кхин цхьа тӀом бен а ца бара шу митинге лайк хӀоттае, я донат хӀотта, просто ла ма догӀий шу бара. Цхьа хӀума ца хууш яла дацара. Дела, уже цхьа бутт, ши бутт, кхо бутт хан дӀайоьдуш ву уьш. Сайн болх массо а хӀума Ӏадда а дитина, шу дуьхьа аьлла. Къахьоьгуш ма вуй со сено, шаьш кхетам мегар бара. Алла реза хуьлда. Шайн дуьхьа реза ду. Привык, да, Иса? А? Привык, мы твоя семья, да? Шадерг, шадерг дӀаязур ду хьуна, юриш тӀе базур бу хьуна, Алла реза хуьлда. Маршалла. Маршалла. Дела, ас ладугӀур дара, сайн дуьхьа лелаш верг вац, шен дега гӀуллакх Ӏаддитина, сан дуьхьа къахьоьгуш верг вац, цуьнга ладугӀур дара суна, эхь хетар дара суна. ГӀиллакх ма дуй, сайн гӀиллакх хила деза. ЛадугӀу. Саммона, наоборот, всё, хӀан-хӀа, ма лелаш хьай. Уьш сан микрофон дӀайуьй. Вистхила ца вуьй. Цхьа дош ма ала бах шайн дуьхьа. Нийсо яц, нийсо. Эцу Ӏедалиг дӀаяхьачуьра спискаш юкъера вай цӀераш дӀайохур юй ахь по дружбе? Дера юха, дера юха уже. Шу сайн нах ма хета суна уже. Ну всё тогда, мы в безопасности, Иса. Дала дукха вахавойла. Дела реза. Дела реза хуьлда массарна. Мы это не забудем. В нашем государстве мы тебе тоже такую хорошую камеру со всеми удобствами предоставим. Амнистировать вийр вац со. Ву, ву, ас вийр ву. Аша вуьйцучу пачхьалкхехь со саннарг чу валахь, арахь тӀе вуьсур вуй те? Цхьана дина хӀума дазахь чу вулуш валахь бац. Нахана. Представить, представить дина, шина-кхаа баттахь хьоьга эццал хьехар деш, и баккхахь хӀун ду хьан деана? Ӏийса, ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. ХӀун деш ю вайшинна Гелендваген, ма сагатдайтахь? Дика Ӏаш ю Гелендваген. ЛадогӀа ахь хӀара хийца ма хийцинара, хӀун ду ахь яздинарг, Куросава аьлла хӀун ду, и боху хӀун ду хӀинца? Иза цхьа муджахӀидан цӀе ю. Хьенан? МуджахӀид, муджахӀид. Ну, муджахӀид ву те Куросава. Ну, вот, амир хилла, хилла. Японец ма вацара? Позывной яра. Позывной яра. Вацара иза, хӀокху юьртара вара. Жизни сумхазун. Он мол хезий вуьйцу. Хезнерий хезий аьлча. Рамзан Ахматович кинуть ван гӀерташ хилла бахара иза. Бакъ дуй? Ӏийса, хьийза ма вел. Ласковый телёнок от нескольких мамок кормится. Собар де, Заза, маршалла ду хьоьга. Иза в итоге мича ваьхьара, хӀун хилар цунах, Ӏийса, хаьий хьуна, дийцича дийа? Дела, мила ву те вуьйцург? Мол бохуш вара цхьа Рамзан Ахматовича уллера цхьа стаг ву бахара, юха цхьа предатель цо цхьа доккхий Здорово, цхьа здорово, дуьйцу. Цхьа здорово волуш. Ца вуьйцу, а вуьйцург, Мамат ву, Мамат ву, а вуьйцург, вацара, здорово вацара. Иза цхьа, иза распотрошить ма вира, и цхьа здоровый верг. Цхьа типа. И мича ваьхьара вообще, и мича ваьхьара вообще хууш дац, цунна хӀун хилла, цхьа легендаш ходили, но. Цунна цхьа кӀело яхийш тери, хӀун аьлла, цхьа заговор еш вари, туда-сюда. Да, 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 было. Типа с этим, с куда-то его в клетку закинули, потом. Иза Ӏийса хуур ду тӀе хӀумаш, Ӏийса дийца иза, Ибрахьим, хоьттуш со цуьнга. Ӏийса дийца, хаьий хьуна хӀума лаьцна, цунах лаьцна хӀума. Абсолютно суна хууш хӀумаш дац уьш. Мамат мила ву ца хаьара хьуна, ца хаьара? Аргунера. Хьан маса шу ду, Ӏийса, мел хан ю, ала йиш ю? Лейла, жима мац со уже. ТӀаккха суна хууш, суна хезна волу молла, Мамат, хьуна муха ца хаьа хӀумаш? Шу генахь цхьа чӀогӀа хӀумаш дуьйцу моьтту суна, боцурш а буьйцуш. Со цӀа ма ву цу хенахь, со кхуза хьавеа дуккха а яц, хӀинца со стомар бен хьавеана вац со. Причём здесь генахь? 2000. Иза а буьйцучарах хӀун хьо цӀа волуш? Суна вот хӀинца даг ца догӀу, это 2000 какой был, четвёртый, наверное, был, и молла керван, Ведан йолчуьнга юха цига летта уьш лам чу хьала а бигана, цхьа 200, 250, 300 саг вара оцу молли группин тӀаьхьа бевлла. Уьш хьалаца гӀерташ, тӀемалойшца лелаш, суна хьуна хаьа моьттура иза. Абсолютно суна хууш историш яц уьш. Мамат мила ву ца хаьа боху Ӏийса шен, просто представить дан лойла шуьга иза. Мамат ца вевза. А, ца вевза. Номер папки, номер папки дегга дӀадийча, тӀаккха хуур дара цунна, так он не знает. Знает он, он не может это, цунна муха хуур дац, он обязан это знать, должностная инструкция. Я моя, есть моя, скорее всего. Гелендваген просто лур ма яц. Выйдите, если мужчина, блядь. Выйдите нахуй, если мужчина. Мамак цигара вари, Борис, Мамак Аргунера вари. Цхьан посёлках, цхьан квартира, цхьан домера. Важ эби мазар шу думер. Лабазанов, 10-й дом, авазар. Айса, Айса, Ӏедал иштта болх беш цхьа а вевзий хьуна среди знакомых, буй хьан иштта цхьа связь йолуш нах, дийца йиш ялахь хьайн зе хир доцуш. Там хаттавалар со просто. Вац суна цхьа а вевзаш. Ӏедал балхахь вевзаш цхьа а вац, вац и гергара там вевзаш, вешан нах. Бу иштта бистхуьлуш иштта бац. Богу ду цхьа. А, всё, понял. Дика ду, дика ду. Со и чохь Ӏийна вац. Со футбольный поле яц. Мисалар, если футбол ловуш иштта вора со ци. А, шу эс хьалха цхьа поле яц, жим не эста. Эста ловзур. Айса, хьо хӀинца гӀала Ӏаш вуй, Соьлжа-ГӀала Ӏаш вуй? Сахалин йолчигахь ву бахарий ахь хьо? Йо, Геннадий, ша паспорт луш ю со хӀорш, ша полностью хӀинца. Короче, а дуьту. Давай, хьуна паспорт чу кхаьчча, хьуна абсолютно кхерам болуш цхьа а хӀума дац, чохь хьуна хӀума дан ресурс йолуш цхьа саг вац, ахь хӀун дуьйцу дийца? Кхерам бу ца бан ас эрна, мила ву, хӀун ду, хаийта ма ца лаьа. Герт вац, хьан меттахь бакъдерг дийца, суна гӀур дацара. ХӀунда бан, хӀунда бан сан меттахь? Кхана Ӏийча, Ӏедал хийца делла, независимость хьаяьккхина, тхо цӀа баьхча, хьан удостоверение, архив шайга, мел тӀедеттар ма ду иза. Халифс лично. Шу цӀа да, со дӀагӀур ву сразу Европе тӀаккха. Иштта Ӏийр ду-кх вай по очереди Европе. ДӀабел. Юха ас цхьа канал кхуллуш, хӀунда луьйш, юха со цӀа ву шуна. Короче. Ай, цхьа жим капи, Гелендваген, да? Хьала, со чу Ӏаш долу квартира, шен мебель царна, контракт хьан цӀера тӀе а яьккхина, хьуна юьтур ю-кх. Мегаш ду, мегаш ду. Хьо на побывку цӀа вогӀу ба, местами поменяемся. Тобар де, тхо-м боьхуш. Тхо боьхуш, оцу а ца дуьту. Ну, аша тхо мукъана а дита мегаш дац, шаьш ца даьхкича, къинхетаме хила. Цхьа хӀума хатта мегий аса? Мег, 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 хатта. Европе дӀавахар хӀун бахьана дара? Соьга паччахь ву. Ӏийса цхьа хийцалуш. Хьан хӀун бала бу? Вар со вар. Хатта мегий элира аса, хьан хӀун бала бу бохуш. Не, не, грубый. Дика, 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 бехк бился, это забаре. Да, кхуза разный. Максалиц проблема. Могсалица проблема, всё. Разный бахьана дерг хир ву кхуза. Да. Разный бахьана дерг. Кхиберш белла, братан. Дац, къинтӀера вала бехк ма билла цхьацца. В любом случае, расслабиться, да. В любом случае, да, и не от хорошей жизни, от хорошей жизни ца водах саг, сан воля долу меттиг яц. Цхьа оттареш ца багӀуна просто. Хаа лууш, хӀу яр ца цхьа, хӀу бахьана дара те? И что? Хатта йиш йолуш ду. Хатта йиш йолуш ду. Шай-шай бахьана долуш, шай век эр ве лу. Вай ваьлларг, ца ваьлларг, цхьа бахьана долуш ду. Ала йиш яла, олур ца аьлча, со дӀадевш ду, цу чохь шадерг дуьйцийла ма дац. Ну, кхуза иштта разный бахьана. Операция яйиш, Россия. Да, дукха, да, царе. Операция, хӀуш ма бац. Цу Европе, да, вообще шука, масала, операция шуна да. Да, в любом случае, кхуза мел вогӀу гуй, мел чӀогӀа и гуманитарный беженец вала. Всё равно, там как бы не от хорошей жизни. Нохчи вуй, просто так шайн махкара ара а ваьлла. Просто так дӀавур вац хаьа суна. Цу тӀехь шеко яц. Просто так ара ваьлла, цхьа дӀавахана вац хаьа суна. Ваха ца ваьлла хаьа суна, ваха ца лууш, иштта ӀагӀертарх. Кхин уже всё, кхин Ӏарх, уже вуьтур воций хаьара суна, хазахеташ ваьлла вац. Кхин уже ас. Дела да, цхьа нохчочуьра хазахеташ ара ваьлла вац суна, им хаьа суна. Вай Казахстане дӀадогӀанча, вай даьш ца бохушана, шайн даьш, шайн девежи, массеран даьӀаргаш хьала а охкуш, чамдан чохь цӀа а еш, латтана сий дина ду-кх вай нохчо вай даьш. Амма цхьаьнгге хаьттина хилла иштта Европехь убежище яьккха, иштта хӀунда веана хьо, хӀунда йоьху убежище, ша вен гӀерташ бу, вуьтуш вац ша, хӀунда вен гӀерташ бу, хӀун ду хьуна, хӀун динера аьлча, тӀом болуш хенахь, иштта Нохчийчохь Курск утопить динера ша, Курск чу дахийтинера ша, иштта, короче, и бахьанехь аравала веза ша аьлла бара. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. Маршалла ду массаьрга. Ой. Дела реза хуьлда, хаза хуьлда шуьга ладоьгӀуш, шайн дистхила шу. ХӀун канал ю, кху чохь суна ца хеза, нохчо луьйш хӀара нохчийн канал ю, нохчий бу кху чохь берш. Юьйцург нохчалла ю. Цхьа а нохчий вон хӀума олуш, наоборот, ларъе гӀерташ. Нохчий маьршо кху чу юьйцу, а вайн дода, нохчий маьршо ца ларъеш, Украинехь джихад дона, Сирияхь джихад дона, джихадаш хир дара, джихадаш даиман хир ду. Нохчо дан дезаш ду те мел долу ма. Нохчий вуьшта доккха къам дацара, вай хьал дика дацара. Вай проблемаш йиций аьлла, вай проблемаш юьйцуш хьал ду кхара. Вай къомо хӀун дан деза, кхидӀа муха даха деза, вайн тӀехь лелийна долумаш, мел долумаш, вайн юкъехь иштта цхьа ледара нах боллий гуш, уьш буй хууш. Церан лар муха дала деза, цара дуьйцучунна эха ца луш, хӀун дан деза вай бохуш, иштта тӀаьхьенна хӀун дийр дара, дӀа хилла даьллачунна-м дов ма дацара вай, кхидӀа муха даха деза, вай эха ца дойтуш, вайн хӀара сингаттамаш юха ца хилийта бохуш, вай гӀиллакх ца духуш, муха дехар дара, хӀара гӀиллакх вайн юкъара дӀадаккха гӀерташ цхьа нах бу цхьацца хӀумаш ца Делера дуй, Аллахера дуй бохуш, цхьа хӀумаш дуьйцуш. Вай хьаьнгара хилча и Дела, Аллах вай гӀиллакхаш тӀе хӀунда гӀерта те, уьш вон ца хилча, Ӏадита мегар, хӀан-хӀа, мегаш дац бохуш хилча, вай, иштта дӀалойла-м дац цара гӀиллакхаш, иштта дӀалуш дац цара. До цхьана меттера хьадисера могӀа беш яра аьлла дуй цара, хьадис деш яра аьлла, гӀиллакхаш дӀалуш дац иштта. Цхьаммо къомо ца дӀаделларш гуш бу вайн. Начиная Египет, дальше Ливия идёт, дальше Тунис, Алжир, Алжир аьлча, Марокко, Мавритания, цара хӀун хилла? Къаьмнаш хьалхалер дац. А вайн тӀехь иштта доьдуш ду, вай дӀало ца ло аьлла, вовшийн къийсам бу, цхьаболчаьрхьа дӀало бах. Вай гӀиллакхаш эс динца догӀуш дац, бойла вайн юккъехь и дуьйцуш берш, дӀадала деза вай, хӀа, уьш лур дац вай бохуш берш бу, и къийсам бу къоман юккъехь боьдуш. ХӀо къоман хӀокху чохь берш муьлш бу, вай гӀиллакхаш дӀалур дац, вай гӀиллакх духур дац. Вай гӀиллакхах гӀуллакх доха, вай къам дӀадолу бохуш, и канал ю хӀара. Суна ца хеза хӀокху цхьа а нохчийн хӀуманна дуьйцуш. Да, Виктор, ас ма ца элира, ца элира нохчий уьш бу. Шу веанера хьоьх, просто цхьа веана нийса ца кхийтира хьо чу вара. ХӀунда аьлча хьо Хьо чӀогӀа бакъле ахь деш долу къамел дуй. Со чӀогӀа реза ву ахь деш долу къамел. Вай нохчо ларъян дезаш ду-кх вай. Нийса чу ве, просто хьоьх цхьаберг нийса ца кхийтира, сиха валар дика хӀума дац. Хьо нийса хьайн хатта а, чу веанера хӀокху чохь хӀун ду те аьлла. Аса шадо дис ас аьлла дац цо, нохчашна луьйш бу ас аьлла дац цо. Со ладугӀуш Ӏаш ву. Цундела хӀокхаьрга сиха ма ло бара. Наоборот, нохчо ду хӀокху чохь дуьйцуш дерг. Со хьуна реза ву хаза, нехан санна чӀогӀа. Вай и нохчо дийца а ца дуьйцуш, дитахь яра нохчо дӀадер ма дуй. Кхин хьан дийца дезаш кхеташ вац со. Кхин хьан кхечара дийцаш меттиг. Хууш нохчо дезачо дийца дезаш ду кхин. И ду-кх вай дуьйцург, вай кхечара дуьйцуш. Вай мукъане дийций до, Турцехь болчара и ца дуьйцу, кхечара и ца дуьйцу-кх. Ну, цхьа, между прочим, дуьйцу цара, но нохчалла ца дуьйцу цара. Ахь и цхьанах дийца ца деза, цхьа нах дийца, шена дезачо дуьйцу-кх, ца дезачо ца дуьйцу, хӀунда ца деза, ахь ма дийцахьара, сайна деза дела дуьйцу, ахь соьгара бакъо хьаяккха ма гӀертахь, хьо мосто вуй, дера вац. Сайна деза дела, сайн нохчалла дуьйцу, ахь хьайна ца деза дела, допустим, цо ца дуьйцу. Ахь ца дийцара аьлла, ас дуьйцу, сан бакъо ю, со нохчи ву, суна сайн гӀиллакх деза, ву, сайн мах деза. Вай нохчи мел ду, вай гӀиллакх хир ма ду, Дала мукъалахь. Цхьа а грам дӀа а дер ма дац. Вай оьзгал хир ма ю, вай и цхьа а дӀа а хуьйцур ма дац, вай гӀиллакх, Дала мукъалахь. И ду-кх соьгара дош. Ас цхьа хӀума хаьа суна. Цхьаболу нах, мостагӀа ву иштта, цхьа мостагӀа ву. Нохчалла дийца. Сабар де, цхьа, хьо вистхуьлуьйту. Бусалба дин лелош ша. Хьо вистхуьлуьйту. Нохчалла дийца ша. Хьо нохчалла дуьйцуш ву. Сабар де цкъа. Хьо цхьаммо цхьаннах кхайкхина а вац. Хьо вистхуьлуьйтур ву вай, хьоьга дош ло. Бомбина хьан веана. Хьоьга дош ло, да-нана а ца бохуш къамел дичарна, хьоьца а ларам беш къамел дийр ду хьуна, хьо вовшех бац. Дин луьйш цхьа а хезна вац суна. Со ладугӀуш Ӏаш ву, цхьа а дин аьлла дац суна. ХӀинца, допустим, Бамби, со Бамб мостагӀа ву бохуш, ас хаьржина а вац Бамб мостагӀа, суна Бамб мила ву ца хаьара. Но хӀокху канал чохь верг Бамбин мел верг мостагӀа ву. Ну, хӀара канал нохчалла юьйцуш канал ю. Ах, значит, хӀокху чохь мел верг цунна мила ву хӀун ду ца, нохчалла юьйцуш канал хӀокху чохь, цунна со вовшах вац, но цо со мостагӀа хаьржина. Хьовсалаш. ХӀинца цхьа мостагӀа хуьлу-кх вай истори йоьшу хаьа суна. Къонахой, хӀинца ас и цхьа дуккха и книгаш йоьшучу цигахь шен мостагӀа вац. Цунца борш мостагӀалла дӀакхоьхьуш хилла, ша и вийнехь пайда боцуш волуш ца хилла и. И мостагӀа вара аьлла, цунца пайда боцуш осал лелаш мостагӀаш иштта ца леладо наха. ХӀунда аьлча цул оьшуш хуьлу хьо пайда боцуш волуш, цунца мостагӀа вара аьлла цхьа ледар лелаш, хӀуъу магош, борш воцчу ваьлла, гӀиллакх йоьхна, цхьа иштта ца лела мостагӀа дац. И мостагӀалла нормальный, хӀунда аьлча хьуна дуьхьал ваьллачо борш и лелош волахь, цӀена хаза шен мостагӀа. Хьо цхьа борш воцуш, пайда боцуш, гӀиллакх йоьхна, тешнабехкаш, мелли осал лелаш. И мостагӀалла борш лелош хуьлий? ХӀара нохчийн канал ю. ХӀокху чу а веана, нохчаш къуьйсуш волу стаг ша хьанна дуьхьал ваьлла ву хаа деза. Хьо, ахь хӀуъа бахахь, хьо нохчашна дуьхьал ваьлла стаг ву, ахь хьайна оправданеш деха ца ле, хӀокху чохь нохчий луьйш канал яц. Нохча чу а веаниг луьйх нохчийчу. И воккха суна. Бамба, хьо вистхилахь, да, вистхилахь. Ветеран, хьан дешуха дала, хьал нохчо муха хилла ду хаьа? ТӀом бинчул тӀаьхьа буьйса яьккхина мостагӀа нохчо волчу хьашал вогӀуш хилла, ша нохчо волчохь буьйса яьккхича дийна вуьсур вуй хууш. Оццул чӀогӀа тӀелоцуш хилла нохчаш, шайн хьаша. И ду нохчо, мостагӀа. Лазийниг тӀеоьцуш хилла ша лазийна вуй хоуьйтуш. И лазийна вала нохчаш личи. Нохчо, нохчаш бен лелийна дац. Иштта дуй хууш, нохчо волчу хьашал буьйса яьккхина вогӀуш хилла мостагӀа. Ша Ӏуьйранна дӀавоьдуш а хилла, ша буьйса яьккхича, ша дийна вуьсур вуй хууш. ХӀунда аьлча буьйсанна нохчаш баха а боьлхуш, вуйлашка шаьш бойуш хилла уьш. Бехк ма билаш. Баба, дан-нана ца бохуш, хӀара дан-нана боху канал яц, нохчийн канал ю. Ахь бохуш далахь, хьо тхуна бохуш вац, нохчашна бохуш ву, тхо нохчалла защищать деш ду. Хьуна со мила ву ца хаьа, суна хьо мила ву ца хаьа, суна дан-нана бохур дац. Со нохчи ву, со нохчийн къоман дог лозуш ву. Ахь суна баха, хьанна баха, мила ву ца хууш волу стагана дан-нана бахарх муха боху, со кхеташ вац. Ахь нохчашна баха, ахь суна ца баха. Хетий хьо, сан да-нана да дацара. Со хьан да-нана бохуш вац, хьан ден-ненан бехк а бац аса, и бохур дац. Бехк хьан бу? Бела, оху чу хиъна, юьхь дуьхьал воцуш, и къамел деш волу саг сагам вац, я нохчи вац, я цхьа а вац. Оьзда вистхир веша, вистхир шу. Баха ца бахийтина, цхьана бохуш хилча лулахочо накъост дара, сацо вара шен юкъехь, иштта бохуш волу стаг вац, ца бахийтина, ден-нана бохуш делла бац нохчий. Ца лелла. Ас хӀокхуьнан да-нана а бохур дац, цайчунна а бах, я кхечунна а бохур дац, цара и канал яц. ХӀара цхьа нормальный гӀиллакхехь, гӀуллакхехь, дӀакхехьа гӀертачара канал ю хӀара, цхьаболчарна ца езарх дуй? Хьайна дош лахь, хьуна дош ло хьуна. Ас дехар до хьуна, но да-нана а ца бохуш, хьайн балахь хьан бен неӀ бийцахь, стага шен неӀ буьйцу. Да-нана бохуш, цхьа нехан чу гӀерташ нах ца лоьлуьйту. Хьайн ден дайга хьан дийцахь, хьайн нийсо ялах, тхо харц дерг дийцахь, хьуна къамел дойтур ду-кх. Ас ца бах, хьоьга ма дайта ца бах. Хьо хьой цхьа харц вац. Хьо харц вац. Бехк ма билаш. Со хӀума ала вацара шу дистхуьлуш хенахь. Цхьа хӀума эр дара ас. ХӀинца хӀокху чохь болу нах а со ладугӀуш Ӏаш ву, в основном хӀорш хьанна дуьхьал бу. ХӀинца цхьа молланаш бу-кх эцу чохь, цхьа хаттар ло, иштта тхан дас, нанас цара мовлид ешийта лууш бара уьш, тӀаккха цара и нововведение ма яй и мовлид ешийтар. Со царна гӀо а деш, иштта цӀахь цара царна Ӏан мегар дарий, тӀаккха моллано олу: «ХӀан-хӀа, и хьан да велахь, хьан нана елахь, уьш ширк деш бу, мовлид йоьшуьйтучу хенахь, царна гӀо дан мегар дац хьуна». ТӀаккха иштта нахана дуьхьал бу хӀокху чохь берш, ваххабисташ буй, царна дуьхьал бу. Оцу азан хӀун хилла аса ваша? ХӀокху чохь изменить дина ду и цхьа жимма. Шен дена, нанна дуьхьал воккху цара иштта корта, гала а боккхий дац и ваххабисташ. Цо шен неӀ хьабийца беза. Хаза гӀиллакх, гӀуллакх, маьрша хаза нормально чу а веана, чу вар нормально хила беза цунна. Иза ара волуш хилчий дика хир ду. Цхьа дий хӀума дийца а дийцина, цхьа дан-нан бохуш йолу канал ма яц цара. Ой, хаза буьйлу канал яц. ХӀокху чохь цхьа нохчийн къам ду. Ветеранас дуьйцуш долу къамел хазахета суна. И чӀогӀа дика къамел ду, и вай чӀогӀа пайдехь хӀума ду. Дотта, хьуна ца вевза, латвеш, дан-нан ца волуш, Ӏа тӀера вац де, ладугӀур ду-кх вай, кхунга латвеш, хӀумма дац. Бывший партийный работник, сын НКВДшника. Вистхуьлуьйту вай, хӀумма дац, партийный работник. На гӀиллакхехь вистхир вац те, вайна гӀиллакх дезара кхунгара. Кхунго дан-нан баха ца лаьа, хаза оьзда вистхир вай. Нахана дӀавовзийта веза, нахана керла тӀевеанарг хилла дӀавовзийта веза. Иза хӀинца балхахь мичахь ву знани, хаьий, я пенсехь ву? Пенси ца бахийта уьш, пожизненно. Ну, МВД ву иза, ФСБ ву, военный ву. ДоттагӀан 100% вай мила вийца а, хӀун ду ца ховш Ӏаш хир ву иза а тахана, хьан хетарехь, дуьххьара чу ваьлла ву кхузахь. Цундела иштта цхьацца бу кхузахь доттагӀа, кхетий хьо иштта. Шайн дерг охьадилла, тхан дерг, кхечеран дерг хьаэца бохуш иштта. Цундела оха вийца а массарна а вевзан дела, ну, кхетамчу вогӀу волуш вац-кх. Аллахо кхетамчу ван войла иза. Бамба вообще йоккха ледарло яьлла цуьнгара. Жим 8 шо долуш йоӀ маре юьгур яра ша бахара цо, тӀаккха и вообще иштта стагега вист муха хир ву? Серьёзно, нохчаша имаш леладойтур дац шайна юкъехь. Тахана хӀокхерниг чекхдала кхара лелор ду иза. Кхара хаийтина шаьш лелор ду шайна миги, Магомедца лелийна олу, Магомедца лелийна, нохча юкъехь шайн леладойтур. ХӀокхара лелор дара. Вайниг хӀун ду? Нохча юкъехь вай леладойтур дац. Вай ницкъ тоьий, вай маьрша нохчийн пачхьалкх хуьлу цига гӀиллакх-гӀуллакх долуш, дуьненан законаш, и законаш дуьнено лоруш а долуш, церан законаш нийса ду, уьш акхарой яц, цаьрца гергарло лело мегар ду, хӀара нах вай признать бийр бу, хӀара нах вай ООН-е хьаоьцур бу. Цхьацца международный правовой организацешка хьаоьцур бу. ХӀокхеран тӀом бичи, тӀеман законаш хӀокхара соблюдать дийр ду бах. Шаьш каравеначунна урс хьоькхур дац цхьа бах кхара, до вукхара бусулба нах санна, хӀокхеран закон цхьа а подписать дина дац бусулба паччахь, хӀокхара арш вай пленный каравеачий хаза дола а дийр ду, ма бохуш вай закон подписать до. Дуьненан законаш. ТӀаккха хӀокхаьрца гергарло лело мегар ду, хьо признать до. Но хьан акха законашца ахь 9 шо кхаьчча, 6 шо кхаьчча, цхьа а хӀума ахь признавать деш ца хилча, хьоьца цхьаммо гергарло лелор дац. ХӀетте хьан ларийта везаш ву, ас шайна юкъехь къастийна хӀуманца, хӀокхеран законашца вай лорур дац. Хьайн гӀиллакх-гӀуллакх ца лелош, хьо хьенаш лело хӀолла, хьажахь шу хьенаш лело гӀерташ, цхьанне нах ца хеташ, третий сорт, хьан пятый сорт ца, царна вовший а ца беза вовший. ХӀокхара хӀара нохчийн къоман хила юкъ хила доцу хӀума даржа а дина нохчийн къам декъа ма декъа. Традиционный вуй, нетрадиционный вуй бохуш. ХӀун ду? Традиционный, нетрадиционный религи хуьлуш ю. Цхьаъ ду кхин, цига шу, аша декъа а делла. Делах тешаш долу тхуна юкъ дац цунна радикальный, нерадикальный бохуш, цхьатера тешаш бу Делах тешаш волу стаг. Шу ду вовший тара ца луш. Традиционный религи, нетрадиционный религи, шиит, суннит, мел йолу агӀор течениеш йира, вовший къийса а къуьйсуш. Делах тешаш ву, цига какой течениеш хуьлийла, представьте, Делах тешаш ву стаг. Хьо цига хӀун хийца гӀерташ ву? Вахьа вас аьлча, хьуна вахьа вуш ву, хьалавала аьлча, хьалаволуш ву, эш цуьнан хӀун ду? ХӀокху дӀаволий, схьавола, велалой. Тхоьга-м ца дийцина цо, цхьа хӀума ша велало ца вийцина, муьлха стигал вахьа вус, хьалавус ца дийцина. Ца дийцина. Дала шен хӀумаш ца дийцина тхоьга. Кинчка ца яйтина тхуна. Но шуна яйтина кинчка тхуна гуш ю, цу тӀе яздина долу хӀумаш го тхуна. И Делера йоций го. И Ӏарбойн кинчка ю шайна яздина, шайн гӀиллакхаш ду цу тӀехь дӀаяздина цара. Шайн гӀиллакхаш яздина, цхьа а нохчийн гӀиллакх дац цу тӀехь яздина. Шайн гӀиллакхаш яздина-кх цара. Шайна юкъа лелаш долу хӀумаш. И шайна магийна, и церан, и царна дика гӀиллакхаш ду-кх уьш, цара. И гӀиллакхаш ма. Цхьа хаттар дайта хьайга. Вистхила, бисмилла. Вистхилийта. Ма дац вистхилийта. Нормально вистхила кер ву. Цхьа дӀовш ца тухуш Ӏийр вац. Мац хилла нормально вистхила дийца, мац хилла нормально вист. Цунна вистхила ца хаьа. Бадега, им ца хаьа суна, и ца хаьа, но хир вац те бохург дара сан лоьхург, вист хир вац те. Вайн цхьа оьзда боцуш цхьа, хьо ю Ӏаши, хьо хӀунда цхьа оьзда боцуш хӀумаш цхьанне суна а луур дац сайга бах, кхечунна а луур, и бохур далахь, ахь суна а ца лаьа вистхила. Хьо хаза нормально жоп лур далахь, другое дело. Ветеран, кхаа шарахь лар тӀехь вист ца хилла, сан кица вист хир ву. Хьо кхаа шарахь. Вацар те бохург ду сан, хир вацар те бас. Хила лаьа-кх суна. Хир вацар. Хила лаьа, хир вац те. Могуш воцуш, могуш воцуш-м вац теша иза. Аза ма ца хаьа, иштта, может, хила. Вай цӀахь любой медицина, я ма ю исламский, ю традиционный, ю нетрадиционный, ю буддистский, ю цхьа гӀо дан цхьа аьтту бац, иштта стагана оцу нехан. Цхьа борз, цхьа точка бен вон, бамба. ФСБ болезнь цунна цигахь болх беш ву иза, на них болх беш ву иза. А цундела тут не поможет ваша нетрадиционная, традиционная медицина, цӀахь тем более. Окхунга цхьа ши дош. Цхьа хӀума ала мегар дара окхунга цхьа ши секунд дела. Ахь оьзда боцу мотт буьйцур бала вист хуьлийта алийта, ахь ша буьйцур бу бац эр цо, ахь шен лаахь дӀавойур, и мукъане шанс лойш цо. Ша хаза вист хир вара. Нохчийн гӀиллакхехь вист хир вара вали, нохчийн цхьа гӀиллакх ду-кх, ша нохчийн гӀиллакхехь къамел дийр дара баха вист хилийтийша, ца дахь, Ала деза ахь, ца дахь, дӀавой хьуна. Иштта аьлла, латоьйш хӀума дац, ахь ша муха вистхир ву алийтийша цунна. Мазохист ву моьтту суна, ветеран. Шайн лахь латвес латвац. Ну, шайн луг деш, шу ма бол, шайн луг деш, суна чул гӀолиг ву. Ма иза диктатор ву. Знание хьабуй это хьалатва. Бат. И саннигаш буй, царни, хӀари, кхин верг ас латвер вистхилар волуш вац, цкъа са жизни. Особо нах. До того степени отпуститься дийр долуш вац. Кто хочет отпуститься на этой степени, пускай включает. Извините, воры не поймут таких людей. На сравнение Батова только могила исправит, ба. Нохчий хӀу ю бохуш саг вац, нохчий хӀу ю бохуш ваьча ма вуй. Шу хӀу юьйцуш ю кхузахь, нохчалла дуьйцуш ду шу бохуш. БӀаьргахьа бан безаш воцучул нохчийн накъост, кхуьнга дош муха ло? Кому дали слов, мы же не будем там на полном серьёзе разбирать там его слова. Хоча просто юьйцу цхьа пока тема яц, вуьш ламаш деш, бу халиф там, кхин биснаш, хьажим ханне реш, да, барас, ветеран как раз чаволчу. Да, шен лички. Ши канал йонца, шен луъшик цун канал тӀехь. Дия боле, ша вистхал, ша вуйцанц вистхал. Не, цуьнга вистхила ца ваьа, и цхьа чӀогӀа цхьа алукъ вара. Дали бы один раз высказаться, суна ма хаьа иза хьалха и муха вистхила и чу волуш. Я же это слышал, что кхета ма кхета, аша дуьйцунга. Цхьа башхалла йоцуш, на, цхьана вала веза бу, наоборот, эцу пачхьалкхо шайн адам лар ма дой, хӀунда лар до? Жима долуш дуьйна дӀа эцу беран дола ду цара, хӀунда аьлча расходаш еш. Школехь доьшуш долу на образование ахча дой царна, здравоохранение, и кхин а ваша цунна дуккха ахча дой эцу пачхьалкхо. И цхьана дийнах цхьа башхалла йоцуш, дӀа ца кхуссу цара, хӀунда аьлча цунна расход ду. КхидӀа и пачхьалкх, эцу стаг дӀакхехьаш ю, цунна расход ду вкладывать деш. Ну, цхьа стаг волу царна юкъехь, доге а ван, вала веза хьо важа. Эцу цара и стаг сацор ма ву шайн юкъехь, эй, сабар де аьлла, хьо мичара ваьлла? ХӀара стаг-м кхин вац, дуккха хан яйни, хӀара-м, хӀара стаг пачхьалкх кхидӀа ларе, хӀара арме ваха везар ву, служить дан дезар, хӀара пачхьалкх цхьа наха ларе езар ву, хӀара нах дог дӀахьежош бойуьйтуш бу, хьо ван мила ваьлла, цхьаъ хьайна чу вуьйр ма ву любой пачхьалкх. Стаг вац хӀара нах дӀахьежош. Суна ца хаьа, шайн нах дӀахьежор болу шайн, иштта хаьий шуна цхьа? ХӀара вайн юкъехь бойла болу нах бац, цхьа нохчий дӀахьежош цхьа байийта дац. Цига вала веза. Вай, вала везаш волу дӀагӀо, хьо ма ву уже, цига вала везаш ма ву. А, хӀорш гӀур бац. ХӀорш цхьаьна хьо а хо, шайн нах дӀахьежош. Шу хуй. Мастер, ю ма цунах лагат де. Шуй со нормально хеш ву кху. Хеш ву, хеш. Шу, Ибрахим? Ву-кх шу дика хезаш, мел ву-кх вистхуьлуш хезаш. Ветеран хьайниг лагат де. ДӀахьежа бойтур боцийла хаьа суна, дера бац. Цхьанне дӀа ма хьежа бойтур. Теттана, 10 шарах, 20 шарах, цхьа нах кхиа а беш, царна вкладывать деш ахча. Уьш къоман пайденна, цигахь лоьраш беза, цхьа нах беза, армехь нах беза, кхечанхьа и паччахь дӀахьеха. Цхьаъ вала а волий, вайн цхьа паханно тӀедиллина хӀинца, дӀавала доги 10000, вукхунах 5000 бохуш нах, цхьаммо паччахьо шен нах дӀа ма ца хьежа буй. Ош фондера дӀабахийта бу, нохчий бац ош. Фонд яц вай цӀера. Ара а баьхна, биттиний те? Короче, и ахча а делла, цуьнан юха протезаш яц, уьш хӀиттош, короче, 11 миллион лахь, ши кугна, фигна протез хӀоттор ю аьлла. Цхьа движуха яра дӀаюьйцуш. Шен и дезарийн, шен делла долу ахчан тӀе оццул ахча дала дезаш цо, за то, что защищала Родину мать её. Аса а ладуьйгӀира цуьнга, да, представь. Иштта хиг дона церан, хьол, афганский бу бохуш берш. 90-х годах оцу Москва перекрёстке, цу тӀехь кто-то там, хьол ца хилла цхьа, 41-й годе санна цхьа доска тӀе подчивникаш хӀиттина. Наподобие, оцунна тӀе иштта охьаховш долу чӀургаш, куьйгаш хьийзош, кресло тӀе, цигахь сагӀа а доьхуш лелаш бара, цхьа а протез хӀоттий, цхьа а хӀума аьтту боцуш. Иштта. Аллах личный враг ма ву хӀокхуза. Хьарам ду цигахь, маршалла ду. Ламаз тӀехьара. И про ранение аьлча, и до, цхьа, хӀу яра, там тӀе вахана воцуш, прямо до батальон хӀу яра, если учение вуьйцуш, цигахь куьг гина, ког лазийна, короче, 9 миллионов даьккхина цхьа ву, короче, видео йойтур ю, халиф хӀоттор, вообще приход ду. Лелош, маца а вуьйцург, хьо, цхьа офицер маца а вуьйцург. И до, ой, 2014 года, Дом печати движение аьлла дагадогӀу шуна, оха куропаткаш санна, хӀара муджахӀид чохь волу бац аса эца, Нохчийчу. Цхьа шайтӀа да, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи, АллахӀе къуьйсу цӀарца дуй бен ма боху, кху чу ван ваьхьар волуш стаг ма вац бохуш, оха вай тӀе а дайина. И цхьа бисина, ялх, ворхӀ вара, исс вара. От 9 до 12 человек вара кхуьш. Цара Ӏа а баьхкина, урамехь куропаткаш санна нах бойтуш. Короче, цхьа кхечу метте доьдуш долуш, цхьа срон хьаяккха долу кечам бен лаьтташ долуш. Ай, ой, нале, вай собар де вацара. Ага, короче, дӀаделла. Движение дӀадахана. Буса хӀаллакьцӀа, короче, иза. Ачча уллехь нах бойуш, нах охьа тӀе жижигаш дӀадечу. ХӀо цигахь хилла болчаьрга цхьаьнгге Дела реза хила ца элира ур-атталла. Вай, короче, цу кӀира ши кӀира даьлча, доккха туькнара машенаш, кара а номерш, вай ахчаш дерш. Хьо къаьхьа де ду, медалш дӀасоьуш, зен букеташкахь медалш буй буьйш. Вообще цу буьйса балахь хилла боцуш, отпускехь, больничныйхь, дежурки чохь волчун тӀехь контузия хиллера через рацию. Представь, дежурки чохь хиъна Ӏаш волчун контузия хилла, пенси вуй. Иштта дӀакхоьхьуш ма бу уьш. Цхьа никъ а дийнаг вац, никъ а дийнаг цу юкъа вуьтуш ма вац цхьанна меттехь. Пришман догуш, топ хӀуш, керчаш тӀе лелаш. Хьан дегӀ газонаш, хьакхацалуш газонаш тӀе хӀокхуьнан, цигара йойду ю. Хьалавелла ю боху, петушки. Дела вазлур ю-кх, яц аьлла, тхо чу вале цхьамма. Шайн цӀераш дӀа а вуьйту, ма ю шу Дела веза, Дела вазлур ю. ТӀе патарм бан ца бахьара, тӀе представь, тӀе патарм бан ца бахьаш, мир яьллера церан. Халифа, сон дӀаяйтина, хӀоттий видео короткий ю. И хӀума цунна хӀоттийча дукха гина хӀокхара и хӀума деш хӀума. Вообще, топ хӀуш а уллехь хилла а боцуш, цӀахь бийшина Ӏайкнаш тӀехь контузия еш волуш, дежурки чу тӀехь, через рацию. Ебло своё туда. Скажешь, когда? Ну, да. Уважаемые жители Пермского края, представляю вам военнослужащего Пермского края, призванного с Кудымкара, который за время прохождения службы, за эти полтора года, имел три ранения, в кавычках. Первое, сломал руку по пьянке. Второе, ну, на линии боевого соприкосновения заглянул не туда, получил ранение в щеку. И третий раз отправили на полигон. На полигоне по пьяной лавочке, сломал ногу. Получило государство 9 миллионов рублей. Был представлен к правительской награде. Вот этот чудо-человек, блядь, в кавычках, блядь, попал непонятно как в армию, блядь. Ну, по вине, я считаю и думаю, военный комиссар Пермского края, полковник какой, он в курсе этого. Мы с ним на эту тему общались, блядь. Человека призвали с психическими отклонениями, который состоит на учете в психбольнице, который находился на стационарном лечении, но однако он был призван. И вот это горе военнослужащий приносит только убытки нашей российской армии. Я прошу, я обращаюсь к вам, разослать по всему Пермскому краю, по всем военным комиссариатам и показать горе этих военнослужащих. Кхузахь хӀун ду, Зиндарев? Иштта миска гӀийнарг вац, цо динарг дийца баьхьарш. ХӀинца Ӏийса, кхиберш чу бу, хӀара Султанша, Бамба боху старый педофил. Иштта гӀийла мисканиг вац, цо динарг тӀе пӀелг шижар. А шайна тӀехь дечка а доккхуш, шайн зарплаташ етош, шайн просто нанна дечу, дена дечу, шаьш просто шайн хача элина шина, шайна тӀехь ездить деш, и цунна цӀе яккха ца баьхьарш. И ду цигахь проблема, дац? ХӀета, хӀокхара, и цо динарг юранда ма ду. 900 миллионов шарахь дууш Ӏаш ма ву цара тӀехӀоьттинарг. Новкъий чу шена ца кхаьчна догӀу ши. Да, да, не поделился, да, да, поэтому, да, да. Аса-м хӀокхарна тӀехӀоьттинарг ма ву шарахь 900 миллионов дууш Ӏаш. ХӀета, и вийца ца баьхьарш. ДӀавала чӀогӀа ахча даккха цара цигахь дуй. Ну, командирш даккха, кхукхара ца даккха. Вийнарг сразу без вести вуй бохуш, цуьнан карточка тӀера. Ой, цара уьш белла ца олуш, и белла болу нах цхьанхьа гулбой. И декъа дӀа ца хьош, выездехь вуй, хӀун аьлла цигахь кольцо юкъахь висний бохуш, и карточкаш ши санна духку буй бу, церан кодаш хӀокхаьрга хьа олуьйту, шайга цаьргара хьа доху и карточкаш. Ах шарахь, почти шарахь ахчанаш диънаш ма бу аба, это, буш белла болуш, бахка белла, цхьанхьа яби чохь Ӏохкуш болуш. Сийна цӀе ю цигахь йоьчу, тӀом бай, эзий цигахь там нету, просто, а хӀунда всё цига хьалха чу кхосса боху. Царна хьалуш долу ахча царна юха дӀалуш ду цара. Юха а уже цара хьадала ца хилчи, чу а кхоссий, иза штурме а вахти, вий а вейти, цуьнан карточки тӀера шайн хьаийдаш. ДӀавала сийна цӀе ю цигахь йоьчург, это ещё цветочки. Цига начале хӀун дара, хьайша, начале и дуьххьара церан дуберчина, видеош ма яра, мобильный крематорий шайца лелош ю бохуш, да, кхетий цига? Видео иза Белоруссехь, Ростовехь хӀинца ю крематореш. Изначально дӀахӀиттина. ТӀом бола а бале дӀахӀиттина. Халиф, Халиф. Прямо цигахь ю, на фронте. Цигахь. Не, аса тӀом буй, тӀом дӀаболабале первый дӀахӀиттина крематорий. Не, Халиф, цара шайца мобильный гер лелош, цхьа грузовика тӀаьхьа лелош, Со кхета, хӀун боху. Ну, и ша болу тӀом дӀаболабале даже уьш чу а болий. И последствияш ожидать деш, иштта дакъа дуй, тысячами, десятки штук, уьш цӀа кхиа йолехь, паники ма и догахь. Лучше их считать без вести пропавшими. Дакъа цӀа кхиа дуй, де чу, хӀокхахь ерг сийна цӀе ю аьлла, юьртахь хӀора дийнахь 100 дакъа лаьтта дола, цига вовшах цхьамме мастер ма яц и. Это, и цундела Белоруссехь, Ростовехь тӀом шаьш чу а болий дӀахӀиттина крематореш. Представь, дой ахь, цу районашка, хӀора юьртахь каждый день 10, 20, 30, 100 дакъа цӀа кхиа долахь, къемат цӀа гӀур ма вац цигахь, цӀедина дешилла, хьан Ростехь дийнахь дешилла аьлча гӀур ма вац цигахь. Типа, по сумме будет планировать дальше? Ца кхета. ХӀунца хьажа, представь, не, тӀом всё равно хӀунца маца бежна дӀабоьрзиг бу цхьана агӀор. Ну, цига дӀа мел ваханарг, цу России хьан юхавогӀуш ма вуй. Представь, не, дебилаш, мел вег, иштта отпуск Герз, герз мел дукха берза чу кхехьа хаьа, цигара лечкъош, ну, яьшкаш чохь, стечкинаш, сайн шина бӀаьргана гина ву-кх со 2014 году, и дӀадоладелча, пхи магазин байна, тоьхна йоцу стечкин еанера суна иза бераш 120 тысячах. ТӀаккха Делахь сан цхьа жин лаьтта тӀехь хи хӀума йолуш дӀаяккха юха хилчарна, машена тӀе доккха дезаш дара сан, цхьа 70 тысяч ахча тӀе доккха дезаш. ДӀаяккха юха оьцур ю аса, ноль яра-кх. И шен просто шен упаковка йича, дечкаш, яьшкаш массо а чу хьаяьстина кхара, чоьт йохуш, гӀовгӀаш йохуш, дӀатегӀош хьакхехь. Пхи магазин байна, патронаш тоьхна йоцуш, нулевой стечкин яра. Цхьа хӀума хаттийта, Халиф. А цӀахь вообще оцу нелегально хилча, тем более оцу герзах хӀун до нах, нахрен он нужен, проблема. Дохкуш муьлш бу хаа дезара хьуна. Дохкуш. Ӏедал белла ма бу уьш дохкуш. Хаьа суна, бой, аса-м хӀинца оьцучо, хӀун до оьцур ду аьлла, бах, зачем он нужен? Вай, суна ас со бала волуш ийцара-кх аса, массано раса бала дӀаваьлча герз йо, эца ара вала, берз кара бала волуш эцча хьуна, нормально ду. Мила ша дуьйна, даьхки Ну, хьан и тоха, цу ма дан йиш хир ма яц цхьа. Вай, цхьа рас, цхьа Дала тӀе ма дойтий, цхьа ди, хьан, цхьа уггар цхьа, уже безвыходно, иза, эца ву момент, этот последний момент, юар, последний удар еш, дӀавоху веса, цхьа решить момент тӀе кхаьчча, хьан керта цӀана лаьтта, кхин ойла йиста лаьтта, хилар волу яц. Иза ас хаза легально эца а мегаш йолу и вепарь сайга а оьцур яра для таких целей. Да, это, уже важа герз лелаш хьуна, вообще пугач ма хета, уже дош ма ца хета. Ну, пугач у неё ещё нормальный калибр йолуш, нала а йолуш, тоьхча. Ну, ю, цхьа муха, цхьа хаза, цхьа индийский кино чохь санна дӀаволур вац, вот, цхьа шин чов еба. Кхуьур вац. Хьо иша Клинт Иствуд санна, короче, тапчият ма вал сан. ЧӀо элира, Халиф, давай, это надо тоже записать. Индийский. По-македонски. Не, ас и сян боху, по-македонски кӀирнах. Азор кӀирнах цхьа цинк, ши цинк патронаш лета, Дела да. Ту, де зонох кечна хеташ ма лела. Лерг тӀе, танкисты санна хӀумаш уже кӀордайо уьш лело, дӀакхуьсси, дӀаяйта, дӀаяьккха оле. Юха, короче, уьш детта, детта, бала йолу, дӀавуьйшучу ларе, хьалагӀаьттачу ларе, ту, деш, тол, чӀогӀа дукха ма йитти, левел дисир. Да, артиллеристчер лергаш ма дӀадойла хиг ду, дуй? Да, син цӀе юккъа. Но, гине, хьало, цизар куо ца олу, тӀе вона. Иштта патронаш доьшу шо. Хьало цхьа пачка, хьало цхьа ши пачка, ва, Дела, сийсара ловзар. Хьало цхьа кхо, хӀунда аьлча цига лелачаьрга хули хаар царнаш. Постоянно хец хьалуш ма дарий уьш. Стрельбашка, Ӏамо дӀа. Ша Рамзан Ахматович вац, цо санна дуьйцу хьан, цо муха дийцира ша Мариуполе ваханчу хенахь. И дӀу боху, и етташ, и гӀовгӀанаш кайф хьакхетта, и бахьа. Не, действительно, герз. Не, герз хьахийча, всё равно нохчичун чӀогӀа деза, нохчичун хьа хӀу деза. Вай ца деза баьхча, нохчичун уже самукъадолу кхин хьахош, карлаьтташ. Всё равно вай дайша цхьа генаш ца дуй. И эчиг дац, и боевой эчиг карлаьтташ. Всё равно кхин чувствоваш хуьлу хьан дегӀи, самоуверенность, цхьа хӀума хьало цо хьа хӀу дичи. Просто лело стаг хила веза кхин, цхьа гӀуллакх долуш ду, цхьа лело понтан ца лелош, хьайн гӀуллакхан лело дика хӀума. БалгӀа дӀаволлучу хенахь, шегара и герз охьадиллина, 90% сан божар йогӀун ара охьадилли ца бохура сан. И ма дукху, до келбаьккхачаьрга вала хаьа, балха кел хьаэцаш бац. Вай, вообще курвичаьрга шу. Короче, Макар хьаэца ца беш, иштта чкин цхьа ерригина хала собар де доса бохуш, тӀаккха и дӀаса ма даржа ди, сех цара хьа ца ала. Йо, тӀаккха приход вора построение. Так, короче, иштта чӀогӀа кӀентий бу вайн хьабаьхкина. Вай хӀинца кхаьнна, шаьш кхана балар дӀадоьдуш вай, выходной хьабохучаьрга телефонаш туй. Стечкин ши, ерригина ши, ксерокс я, ксерокс я бо, аьлла, приход шаьш. Сол хентас ду, ксерокс я, яьккха кехате. Ила те, короче, вукха хьаза эца тӀаккха. Стажировка дӀаваьлча герз хьа ца оьшу, и езаш ца хуьлу. Юха постоянно приход тухуш. Короче, полностью боевой комплект шайга чохь дӀадо. Штурмовой Ӏамош, щиты йиштар де, чӀогӀа букъ дӀа ма боккху цара. Со ма ОВК Ӏиллина, да, 10 ден, короче, позвоночник, жал жидкость ара а яьккхина, дерьмо, ну, 80, 87 килограмм вес ма хуьлу цуьнан. Иза, короче, со ву иштта дог эчаш, букъ лаш. И ца хеза суна, иза со кертойн, схьахӀоьттина сарахь дуй. Герз хьаэца беш ву аса, элира, хӀа, аьлла, вроде вара Ӏадастан, 2700 евро. Ремень, кобурай, шайла хӀумий, 120 патрон бу. Чо сурт хьаьжча, прическа йисо, цӀена стачкина ю. Ас боху, хӀара ас дӀалуш ю бах, ас, ну, боху, ас лелош йолу щит ю боху, ас, замкнутый рота. И щит цо хьаэцча, штурме первый чу гӀа везий, и щит лело еза цунах, ас цуьнга дӀаделира ремень. Так, мила вара тапча еза гӀаш, схьа а вист со волу. Так, хӀинцул тӀаьхьа вай цӀа ган ца дойуш, хьан тӀе ду вай боху. Вукхо привод туш со, хьан ма ца иза цхьаммо, жеп лело еза аьлла. Иштта дӀадеа, юха чу веача боху, дей ду хьо боху, и суна дага ца деа, дера олу, аьлла, ма дика, ма дика ду, хӀинца кхин тапча хьахьеха со олуш боху. Оцу стечкиний Макаровий цхьа патрон бац, Халиф. Бу де, бу де. Ствол ю-кх просто разница. Ствол. А Хубиев иза хьан, ну, очередь тухур яц цуьнца, всё. Дела, цу Макарова деш дерг вукхо дан а ца догӀу, Макарова тухур вырубить вон, важа чекхваккха дӀавоьду-кх. Макар, дика Макар я гатугӀит, Макар я гатугӀит, ло очередь доцу, боёкнуш дияса, фольга дуьллуьйту, ниси. Да, дукха яттитан, цхьа баркалла доцу. Не, ас боху, хӀинца а стечкиний, и тухуьйтур яра, кхин Макар ца тухуьйту. Макар вот тухуьй, кувалда тоьхна санна, охьавуьллуш ву, потт йоху. А стечкиний дукха чехкал, скорость чекхваьккха. Это. Цундела ма ю иза милицейский, останавливающий эффект высокий у него. Макаре в смысле. Ну, 5,45, БТЗ патрон бац. ДӀадолла, дӀадолла. Сайн дарехь тешар вацара со, иштта эчкан и чекхбалош. Дела ма страшно. БЗТ аьлла гӀерташ вара вуно. БЗТ, БЗТ, вара гуна иццело. И буровой турбан до, скважинаш тухуш, до того там и турбанаш ю-кх, суна хетарехь, сантиметр даже, полтора хир долуш эчкаш ву. И шинний стенкан чекхйолу, дийа тюльпан санна хьа а вевлаш, дӀайодара, прикинь, знаешь. И БЗТ, цундела страшно бронебойный. Бронебойный, ну, зажигательный. Через раз ца хетта, даже цхьа магазин, ши магазин тӀе а хьалхийтуй, уьш ю а ца дуьйцу, цо полный хьокху ствол дӀадоху. Цхьа ствол. Вообще, короче, улле хӀоьттина наггахь шиъ гӀур йолуш хӀаллакдина дӀабаьхкира. Цул тӀаьхьа кхаьчна дика яра соьга спецавтомат яц, и короче, Дела боккъал ша берг тӀехӀоттур йолуш. ЧӀогӀа дика яра, цхьа выбитый тӀехь точкаш царна. Шен чӀогӀа по кайфу, короче, сборкина. И дика яра, алин, чӀогӀа нийса хеташ тохкалера. И цунна кхоам бара. Халиф, оцаьргара и глок ша цара тӀаьхьарчу хенахь цхьа моде йолуьйлаелира-кх уьш, со цӀа а волуш. Уьш чу Уьш грузера хьакхавеш яра, легально яхь, нелегально яхь. Грузера хьакхавеш яра, уьш 300. Закупкаш йора цара. Ну, давай, цо овш бетталуш, дӀаюхкуш, дӀаюхкуш. 300 тысяч яра-кх уьш, чам бицан. А юха царна регистрация ю уьш России чу, как с ними они ходят, с моделью вообще? Иза балат, я, и та, ярш дай ада, до Мартан тӀе а цхьаьна бара, кхин гӀирс лелош, и тоьпаш кечъеш, и цӀанъеш, хазъеш, тӀе хром тухуш. Представь, да, хийла, тапча, балат, и цӀогӀуш выходной. Почти 10-15 дагахь. Хьо волу спецподразделение, герз дай а ду, и кхин герз дац вообще левый. Ти номер шума туй, лелош, и дара къайлина хаа ца хууш, хӀунда аьлча ша долу герзан баллистик йоккхуш, хӀорш мича бохку моьтту. Вообще лелош ма яц и движение. Левый герзаш дара цаьргахь, шайнаг официально дерг дай а ду, прикинь, ду я. Хьо хӀинца любой спецподразделение керта а иккхина, Ӏа баллистика яккха, цара Ӏедало хьаделла долу герзий, цаьргахь дерг цхьа 70% хир ду-кх, цхьа 30% герз дайина, юхадина, дохийна, цхьана, короче, иштта 30% мел кӀезга Ӏедало хьаделла долу герз дац цу подразделенехь. Герз дайа муха дойур ду? Вот иза чӀогӀа интересный момент хета суна. Дукха дайина. Вала коча уьллуш лелош долу жайна а довш хилча, кеппа муха хилла? Ну, сакхетам цхьа инзаре, цхьа йоккха бидӀа дала хила еза-кх тапча, Вай, хӀинца со хьо чохь вистхуьлуш хьекъал долуш стаг ву ма ца ду, нахана ас хӀун дина хьайна цхьана дена. Сайн даппа сихвелла, короче, заведение яц поймарсан миччанахь, я гӀуллакх деш хиллера, дӀа ца ош, цо зериг деш хиллехь, суна сайн уллехь гур ма яри. Сайн заведение чу гӀон цхьа лакхахь хи а Ӏовузи, хӀу а йочух беркате движение. Цу тӀе Степан Степанович сайн охьа а виллина, сайн раз а аса, короче. Ара а ваьлла, машина тӀе дӀавоьдуш, иштта машина чу хи иса. Иштта неӀаре а хӀоьттина, дӀасавеш, цхьаъ кху суна цигахь. Цхьанний хӀума яйний а дела, хӀокху хӀун бо ахча цхьаъ кошелёк цхьаъ, суна сайн мича дагадогӀу суна. Соьга хьан аз бо, хьан хӀума йисний до чохь элира. Ас хен тӀе крипто ю, ас я ма яц важа. Ой, сан да велла, короче, дӀавала бо со шинца, дӀа машина чохь накъостий бу суна гуш. Зуло баса, жижигал мукъан ца яахь, короче, хӀара йоккха. 2000 ахча кховда деза, дела, сагӀина хьаэцара шайн цхьанхьа шу дон хӀума кхолла ду, суна чӀогӀа вешал дина. Ца веш, дела, шен даьш, короче. Гайта а йиш ма яц, хьайна аш са ю аьлла, просто вукхо дӀа а лачкъина, цхьанне хӀума йисний хьо чохь элира, хьекъал долуш кӀант хилла шу. Яц хен тӀе. И чу чохь а тӀе со оне. ЧӀогӀа йицло иза вара гуьстина. Германи юха тӀера шуй. Халиф, хьан юха личный Абу Хурайра хилла, цуьнан дӀайолар ма яра хьайца. И подглядывать, Абу Хурайра ба? Подглядывать деш верг мила вара? Иштта цхьа иштта верг хила веза. Ӏумар ба? Ночной охотник вара. Халифиг советаш луш, чохь веш. Вай, ас хьаста буйсан, и чохь иза накъостий. И Ӏумар хьахийча сайн до того, короче, ицци хала дирдаш ца деш волу со дац. Ӏумар бин Хаттаб су аьлла хаьа, ветарх со иццац дӀавала, Ӏумар бин Хаттаб таг яцара, ладугӀу ас верг, цо вала сихвелла. Ма хьаллетти, дӀа чу детта дуьйла иза, хьажал. Диверсионный вылазке вахана вара со сийсара. В логово львов, муджахид, мопедов Аллаха. Хьайн даха къинош тетош, хьайн дагана Ӏаржо тӀелатийча, АллахӀ бехке ву боху боху. Наоборот, АллахӀа хьуна массо а хӀума делла цо хьуна. ТӀаккха хьо дикачу новкъа тӀе валахь а, кхин хьуна кхетам хьан а боьлла цо. АллахӀ дика вац, АллахӀ бехке хӀунда вина ахь, хӀунда хета хьуна иза? Цхьа а выбор яц бусалба динехь, муха яц? Ва любой чӀагӀор хьан выбор я ма ю. Даже хьо цхьана базар вахча, хьайна фрукт харжа выбор ма ю хьан. Муха яц? Ахь хӀун дуьйцу вообще? Дин ца дойуш хир ду хьуна. Хьалавала, брат, хьалаваьлча атта хир ду вайн вистхила. Ник мел нисса. Хьо хьалавала, брат, нах санна, яцахь дуй, ахь дуьйцург бакъ хилахь. Хьайна луъург эр ахь суна. Ваха васи шуна хьайна луъург аьлла. Ас ю бах выбор. Хезий хьуна? Со хеза? Хеза. Маршалла ду шуьга, массаьрга буьйса дика. Выбор ю боху аса. Ю дера хьуна, Аллахь, ну, Дела выбор ю. Мичахь карийна? Муха вуьйр? Ахьа хӀинца со эфирехь со выбрать муха вуьйр? Со уже сай адме, со сай вали, бусалба динехь боху. Бусалба динехь ю-кх и выбор. Хьан лаьа харжа йиш йолуш. ХӀун яц ала? Когда вы ещё находитесь в чреслах своих, а цо чреслах хӀуй ма хаьа, дуьйцуш там бац, цу чохь волчун дуьйна да, Аллах уже яздина ду, ахь хӀун дийр ду, ша дерг уже предопределить. Хьо вообще, хьажалахь, Ӏумар ибн Хаттаб мила ву хаьий? Собар де, собар де. Жуьжаршит мила ву? Собар, ден со вистхилийта, хьо вист ца хуьлуьйту, собар де. Цхьа хьайга дуьйцуш дерг ду ас. Бусалба динехь хьуна цхьа а дин ца хаьа, собар де. Бусалба динехь предопределение. Хьо лела йо. Бусалба динехь цхьа а гӀиллакх, дин, гӀуллакх, цхьа а Ас хьоьга маршалла ду элира, хьоьга гола хаам ца веза. Ӏумар ибн Хаттаб. Маршалла ду элира, хьоьга гола хӀитта ца веза. Чума йолчу предопределение. Эцу юьрта чу воьдуш, бусалба динехь предопределение яц, чума ца суна насихьат дина, моллит деш, бусалба динехь предопределение. Ӏумар аьлла цо, кхечо. Бусалба динехь предопределение. Абу Убайда ву моьтту суна вай шолгӀаниг. Ва хӀуй Дала яздинчух тешаш вац хьо? Хьо суна уьш дуьйцуш ву, дийцарш дуьйцуш ву, ас хьоьга хаттар до. Сан сайн выбор ю аьлла цо, кхин некъ харжа йиш йолуш ву со. Ас кхин некъ хоржу. Нагахь санна ас кхин некъ харжахь а, кхин жизнь гено хир ю сан аьлла цо. Кхетий хьо? Хьан выбор динехь ю хьуна. Цундела цо аьлла-кх иза, ас дийца ца дийца, хьо ас хьажа, хьажа. Предопределение бохучун маьӀна дӀадуьйцуш ву, вообще хьо кхеташ адам дуй хьо? ШариӀат хӀотто гӀерташ ма ву хьо. ДӀадуьйцуш ладугӀуш ма вац. ШариӀатан цхьана меттехь цхьана дас хӀоттур долуш дац, эцна хеттера вай. Со хӀун ала гӀерташ? Хьо Ӏумар ибн Хаттаб мила ву хаьий? Ӏумар ибн Хаттаб таг яцара, собар де, аса хьуна дуьйцуш ма ву. Таг дер яц, хьо дӀаяла оцу. Таг хьан да яц хьо кхиъна йолу. Хьан да яц хьо кхиъна йолу. Таг хьан да яц хьо кхиъна йолу. Газ хьо майра йолу. Хьайн ден дакъа текхадойла ахь. Ден декхадойла хьайн ден дакъа. Хьо цхьа кафир ю, хьо дуй, хьо мушрик. Хьо мушрик ю хьо. Хьо сердечный приступ ма яц цуьнан. Дала хӀаллакйойла. Дера йойла. Велх ма веа иза, Халиф. Дала хӀаллаквой бо, зударий сан ю, зуда сан санна машина йохуш. Трёкол. И Ӏумар цо шозза хьахийча. ХӀаллаквойла, хӀунда ца элира цо? И цӀа хьахийча, шозза хьахийча цо, Ӏумар хала ца деча ма ву, цо кхуза уже сайга хьахийча, дог даьтта, Ӏумар-м таг яц иза, гӀотӀа аьлла, цо сихвелла. Эл деш ма хиллера, хьо зударш ларош кешнашка ваьллинарг ца вийцахь аьлла. Иза аьлла. Таро цо и дийца. Халиф, и выбор ю бохуш вац хьан следующий раз нислахь. Хьо верующий вуй алий, цо ву алахь, цуьнга сура 33, аят 36 хьадийца. Для верующего мужчины и верующей женщины нет выбора при принятии ими решения, если Аллах и его посланник 36. Предопределение. Иштта язъяйтахь соьга, предопределение. Аль-Бурак. Цхьа хӀума хаттийта. Иза номер ю, Аллах 36. 33, сура 33, аят 36. Йо, Аллах реза хила, аят. Есть, хьажал, ладуьйшан, резко освободила, ну, лозу. Для верующего мужчины и верующей женщины нет выбора при принятии ими решения, если Аллах и его посланник уже приняли решение. А кто ослушается Аллаха и его посланника, тот впал в очевидное заблуждение. Зоргин. Ну, чо дика дара. Со юха гӀур ву цига хуьттарехь. Кхин аккаунтна. И цхьа чернила высохли, и перо уже поднято, аьлла, иза аят ду я хадис ду? Суна ца. По-моему, аят ду. Аят ду, аят ду. ТӀаккха иза оцу копилки чу дӀа чу кхосса хьале. ЧӀогӀа догӀуш ду. Оцу номер и хӀума хуур дац шуна, дац? Да, оцу кӀентан ма чӀогӀа дог догӀу аша, нормально, мулит деш Ӏаш ву. А бажар вахча фрукт хоржа ахь выбор, дебил ю. Садул хӀума уже хууш ду бо, дӀаязйина ду бо, даже лист. Мехкарий бу, Ӏарбой цӀераш яьлла, мехкарий бу кхуьнга. Даже лист, боху, не падает, даже лист не падает с дерева без ведома Аллаха, бо юкъа выбор ему бу, ала. Оццул цхьа безмозглый чучело а хила муха лелар ву. Уьш мел дукха бу хан, Зорг, представь. Кхаъ дера. Ма ю проблема. Да, просто даже маьӀна хӀун ду ца хаьа царна, что означает предопределение. Даже дош хӀун ду ма ца хаьа дукхахчарна. Халиф, хьалха хьоьга Ламаевс ца элира, Ламаев вара моьтту хӀокху сой. До, аманту аьлла дӀаволавелира кхоьга и дуй. Иза юкъахь догӀун и доӀа дечунах дац, аманту биллахи аьлла, который предопределил аьлла дуй, будь оно добром или злом аьлла, от Аллаха аьлла дуй, предопределение. Цигахь судный день и предопределение. Дика далахь, вон далахь, Аллахьера ду аьлла. Это свидетельство веры мусульман аьлла дуй, дукъе. Не, со цуьнга и дийца чу вахана а вацара, со кийча вацара, со дийна, ас побежать ца дина, хала дацара, со просто кхин хӀума дуьйцуш волуш, ас момент хьахийла дера, яц бусалба предопределение хьалш муха выбор аьлла. Кара муха бан хьуна, Халиф, оцу кара муха бан хьуна? Со иштта бен дӀа а йоцуш, листать еш, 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 тӀаккха Ӏарбой хӀумаш яздина. Цхьа мулит деш, раз, иншалла, Аллаху акбар, иштта цхьа тема хезча, раз, юкъа а ваьккхина. Уггар дегӀаниг салам даз дойтуш. Аллахо Ӏалаш дойла шу кӀентий, шу дукха цӀена бусалба нах бохуш, со Ӏалваккхийта хӀумаш язйой. Ас до фоне хӀоттинарг ца гира хьуна цига? Абу Шланг вац турецкий. ТӀаккха всё равно дуккха а бу-кх овш дуй, всё равно пропаганда еш, бусалба де дуьйцуш, дуккха бу-кх буй. Бала болуш ю. И перо поднято бохуш дерг и хьадис ма ду. Ат-Тирмизи. Ай, тахил ма деза иштта. Кал-калам чохь ду моьттуш ву-кх со, Сахих дуй. До хьадис дӀадешара, сообщается, что Ибн Аббас, да будет доволен Аллах ими обоими, сказал: «Однажды, когда я сидел верхом позади посланника», Ибн Аббас ву цуьнан тӀехьа Ӏаш, да благословен приветствует, он сказал: «О, мальчик, я научу тебя нескольким словам. Помни об Аллахе, и Он будет хранить тебя. Помни об Аллахе, и ты обнаружишь Его перед собой». ХӀара ма вохана перед ним, да, короче, Его перед собой. Если захочешь попросить о чём-либо, проси Аллаха, в скобках, от меня, а не у меня. Если захочешь обратиться за помощью, обращайся за ней к Аллаху и знай, что если все люди соберутся вместе, чтобы сделать для тебя что-нибудь полезное, они принесут тебе пользу лишь в том, что было предопределено тебе Аллахом. А если соберутся они вместе, чтобы нанести тебе вред, они повредят тебе лишь в том, что было предопределено тебе Аллахом. Ибо перья уже подняты, а страницы высохли. Этот хадис передали Ахмад, 1-293, Аль-Хаким, 3/541, 542 и Ат-Тирмизи, 25-16, который сказал: хороший и достоверный хадис. Аббас, дӀадийцина хӀуллакх тӀаккха, получается, и перьяш, и перьяш шуьйда, да, и перьяш. Это перья, которыми пишется судьба человека, уьш шу цига юьйцурш. То есть уже хьан шадик дӀаяздина даьлла ду боху цара. Цхьа предопределение, цхьа выбор хӀума харжа бац цигахь. Аят, изан тафсир чу ма боху, до, де, цунедан запчасть шолчен дуьйна, уже ша жоьжахати мила вур ву, ялсамани мила вур ву, хьан хӀун къинош летор ду, кхин ша болу хьан неӀ уже хьо цу тӀе свирна суна цӀа Аллахе, пиро, и, цо кхоллам сатта бан йиш йолуш хуьлу хьо хийцам, хӀокхара хӀинца хӀара бусалба бу боху гуре, балтаьттина. Цо ю боху, цо и бохуш хилча хӀун ду, со Аллахе, уже полностью суна йина йолу иза яц судьба, и хийца йиш йолуш ву со, Аллахе чул чӀогӀа нуьцкъ хуьлу-кх со тӀаккха цу хьадисехь. Масийтта аят, хьадис дуьхьал волуш ву иза автоматом. Ма любой бусалба стаг ву-кх и делош, вай и ма боху кхаьрга. ХӀинца тахана иза Европехь ву, и хӀинца соьга балтаьттинарг вуй иза. ТӀаккха доӀуш долу са дац, Халиф. Даже Европехь ца хилчи. Халиф, хьан доӀуш долу са, хьан сердцебиение ю, хьан моццал дог толур ду. Иза дан чудиллина ду-кх цигахь ду. И суна даг ца дарах, суна даг те дац, дог дац, сколько раз будет стук. Иза Аллахе хаьттий бен, толуш каждый раз, тодал мегис мег толуш, тодал мегис каждый раз хочет бо я стука. Ай, перманентно бакъо елла яц. Всё предопределено боху ду, ша дерриге хӀума ду, хьан уже всё, а моццал садохур ду, моццал дог толур ду, моццал вехар ву. Всё от Аллаха. Ерш базар вахача банан къаста. Ши выбор ю бохуш, Ӏаш ву. Банан цуьнан определить, цуьнан карден ахча определить ду, ша дикка банан гар определить ду, цуьнан бӀаьргашна ду. Базар дӀахӀоттийна. Вай цӀе зеленый рынок. Вай цӀе зеленый рынок Ӏадитина хилла Аллахо. Иза хаьаш ду. Цуьнан. Дела, тахана цхьа а университет, институт яьккхина а вац со. Даже тахана хьан дуьйцу аса, кхеташ, цецвуьйлуш Ӏаш ву со. Оццул жима а вац со уже. Суна хадеш дерриш шуна чу воккху. Ткъа вообще СПТ школа хӀетта сер кин ешар аза кхечу агӀор дара. Тахана телефонаш юкъе а евлла, вообще дӀа ма яьллий грамотность бохуш дерг дуй. Школехь кхин хӀума а дац, хьуьжий, и всё. С детского сада уже дац. Цу тӀе ховшош хьан бохуш бу ховш. Просто дош, что он означает, аза хаьа цуьнан смысл. ТӀе ду а галдаьлла дуй. Ну, это всё равно ойла ю аьлла хета суна, Халиф, чу вахча предопределение, хӀун ду хаьий хьуна бохуш. Хеташ он там запомнил это слово, чу вахча, цуьнан смысл еша там бу цо. Сафари олуш цхьа тема ю-кх, хӀинца цифровой мегар дара иза. Халифас цхьа хан билгалйоккху, ша иштта хӀокху хенахь, хӀокху дийнахь, хӀара 7 сахьт даьлча, маьркӀажа ламаз а дина, иштта рейде гӀур ву хӀокху канал чу олий. ТӀаккха вай шаберш гул а лой, Халифе царна тӀаьхьа боьлху, но основной действующий участник ша Халиф хуьлу. Иштта интересно хуьлу, цунна подсказывать еш, хӀара ала, важа ала бохуш иштта. Хьо хуур дац, иштта дика да, дицло, уьш масийтта тӀеоьрзий дац, цӀийш, велахш дац, дицдолуьйту. Олу дӀаберза доху. Я, иштта Раса хьуна дицделла, Раса чу яздеш хилча, дага ма догӀу хьуна цхьа цхьаьна тӀе йолуш, уьш масийтта тӀеоьрзий, велахш и чохь ца волу, масийтта йолуш я цӀийш. Да, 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 и ду боху. Цхьа поддержка а хуьлу, уллехь хилча, нормально хир дара-кх. Да, со иштта сайн канал долуш, со охьахиъна, сайн луъург дӀа а вуьйш, иштта хилча тӀаккха ма со вообще доля дӀанисвар бара уьш. Но хьан церан йолу, цхьанна йолу бакъо йоцуш, уьш ворхӀ-бархӀ хьан чу, я догӀу боху яздеш, къоталлино, ма яздина. Яздеш берш вообще хаза нах ма буй, отдельно персонаж бу уьш. Йоккха приход хуьлу. Йо, личку язйина, иштта, хьо тӀе связь яьлла, хьо чу хьан йолу, ас къотӀал ю, мила ю хоуьйтуш, аса заблокировать ву. Чу чохь лелаш хуьлуш, но хьо шайна и хьуна язйинчарна личку, ас къотӀал ю, ас мила ю хоуьйтур ду, хьо связь яьлла, аьлча нир йолу. Это, чу чохь лелаш хуьлу. Хьажалахь, Халиф, хьуна йовзуш хир ю истори. До Мекке Абу Бакр, Мухьаммад хиъначу хенахь, Абу ЛахӀаб зуда ю, дов деш, гӀов еш тӀейогӀуш. ТӀаккха Абу Бакрс олу, иштта дӀавала, догахь йогӀуш ю даса, олий. Вукхо олу, ша гур вац цуьнан даса, аьлла. ТӀееана гӀовгӀа йо, тӀулг хуьлу карахь, цуьнан туха бохуш, тӀееана гӀовгӀа йо, хьайн накъостий гарара дӀаала олий, дӀайоьду боху и зуда и га ца гой. ТӀаккха кхечахьа а догӀна, и ларвеш дӀахӀиттиначунна, опять же, Меккехь ю и случай, хӀо латта кхуссий, иза нахана га ца гуш, юкъал ара волий. ТӀаккха йогӀу ду, кхин цхьа случай ю, до сражение ю церан, хӀинца именно Ухуд Ӏер, Бадр Ӏер дага ца догӀу суна, но и случай ю-кх, ансараш буй, уьш, музет цуьнан тӀехула лекха цо, уьш хьасацор бу бохуш. Где-то, ворхӀ ву моьтту суна, уьш цо цигахь хьавуьйцуш верг. ВорхӀ ансар лекха догӀна. ХӀокхунна царна беш, хӀокхунна тайпанах бу къурайший, чӀогӀа ансараш бу. ХӀокхо кӀела кхуьссий ала, хӀокхо кӀела кхуьссий, вало совцабе ша гуреш лур бу бохуш, дӀахьоькхуш болу итт. Да, да, эццахь хаттар кхоллало. Царна хьалхара дӀа хӀунда ца валло те, иштта латта кхоьссина, ца хаьа суна, мох тоьхна, да куьг ластийна дац царна, ца гойтуш догӀна, цигахь бала хӀунда болуьйту и нах аьлла. Иштта ситуаци шух цара йийцаш дена дац. Оццахь хӀунда ца до цо и хӀума, оццахь хӀунда до цо и хӀума олий дац. ВорхӀ адам дала хӀунда лиъна, оццул дика хилча, уьш хӀара тӀелаьцна хилча, цара догӀна ансараш дац, балийтина-кх цо уьш. Юха тӀаккха цо цаьрга аьлла-кх цо. Цунна тӀехь ягӀа муха йогӀуьйтан дан да, дешо дала. Мы были несправедливы по отношению к нашим товарищам. Тоьхна ша ала аьлла, ши инициатива царна уьш дуьхьал а бовлийтина, байа а баийтина, юха вукханшна и ответственность ца йилла цхьана хӀуманна тӀе, хьо бахьана долуш хила яра аьлла санна, тухий вукханна тӀе билкъа цо и бехк дац, мы были несправедливы по отношению к нашим товарищам олий дац, вай шиъ делла вала воккху цо дуй. Иштта адамо ойла еш ца хилча дац, иштта адамо ойла еш ца хилча, адам тӀекхуьур дац хӀуманна, шега дӀа аьлларг бан бохуш Ӏича, шен коьрте болх ца байтахь дац, мел байтина тӀекхуьур вац, бехк ма белла. Цхьа хаза хьадис, хьалха дешнера ас, Халиф, чохь вацара нах Сунан Насаи чуьра. ЛадугӀуш вуй хьо, Халиф? Ну да, да, ас хьадис дешна, муса. Перевод цхьа жимма хромать деш ю, но всё понятно, дукха. Сообщает Айша, что однажды нас посетила Суда, и посланник Аллаха сел между нами. Одну ногу положил мне на колени, а другую ей на колени. Ой, да, Володя. Я приготовила ей еду и сказала: «Кушай», но она отказалась кушать. Я сказала: «Потом поешь». Я сказала: «Я испачкаю тебе лицо». Она отказалась, и я взяла одну вещь и испачкала этой вещью её лицо. Тогда посланник Аллаха поднял ногу с её колена. Тогда она взяла вещь и испачкала моё лицо этой вещью. Ай, да, Володя, играш дӀадуьллуш ду. Вовше бетта я, амма моцал балбохуш бу. ХӀокхо мотт-м цхьа яккха те цу шинна, оьцу боху. ЛадугӀу, и хазаче кхочуш ду. Посланник Аллаха стал смеяться. Бехк бац, самукъадаьлларг ду, хӀинца Ӏажлани Аллахо иштта хьаэцарла бохуш, мотт хьоькхур бу кху жине. Бераш, бераш хьовший, ловш бетта ямеш хьоькхуш, самукъадаьлла гуьлуш хилла хӀара. Айши ишо ма дай, и вдруг послышалось голос Умара. Иза ву массо Ӏуьргахь, ночной охотник. Бали. Который кричал. И вдруг послышался голос Умара, который кричал: «О, Абдулла ибн Умар!» бохуш, шен кӀанте ма бетташ хилла ву. Тогда посланник Аллаха сказал нам: «О Боже, мойте ваши лица, мне кажется, Умар вот-вот зайдёт». Охьа, Аллаха чул чӀогӀа кхоьруш ву, Ӏумара. Представь, да, пайхамар ву боху хӀара. ХӀинца иццехь нормально ду кхунна цхьа а воцчу нах, играш, тӀе когаш баьхкина берашна. Представь, да, тӀехула когаш кхиссина, Ӏаш 53 шо долуш къаннена ишак ю, бамба санна педофил ма хиллера. Представь, да, хӀара шен развратный движениеш ловзош ву. Ӏумар вогӀуш ву аьлла, чехка ваьцӀарний боху. А вуьшта Аллахьан гуш дацара кхо лелош дерг? Петух ша ма яра йолу. И Ӏумар вообще стаг ца хета суна. И Ӏумар единственный суна стаг ца хета бахьана, цо аьлла бохуш, кхара лацийна ма йийса вицина, мостагӀалла хала гӀолаг стаг вац аьлла, сан дайшна, и цунна тӀе а лаьцна и аьлла, и Ӏумар стаг яц аьлла, суна тӀе декхар дошина, оха придуркаш яц, кхара вуьшта и Ӏумар суна нормально кӀант хетар волуш ма вара. Халиф, я так полагаю, Ӏумарин вай нохчи хелхар гинарий цо иштта эр дацара хьуна, цо шай. Ва ас цу хенахь, ас ша дуьхьал долу Альбуракха хьалха дийца волучу. И Ӏумарс аьлла аьлла суна ца хета, цундела аша, и Ӏумарс, ас юха тӀаккха бохуш, Ӏумарс аьлла, Ӏумар яц стаг, и дуьйцуш ерг яц стаг. Вала иштта олуш дара, ас хӀинца уже кӀордийна суна, пускай сами разбираются. Цо шай Ӏарбой бу цо бийцинарш. Церан хелхар деш ерг стаг я яц. А хьо ма ву церан хелхар, чо Ӏайтам гамагин мел къуй бучу. Ахь иштта олий, а бусалбачара иштта ма ца олий, нохчи мотт буьйцучара иштта ца олий. Любой хала волу стаг вац аьлла подразумевать деш ду. Цундела тӀаккха со Ӏумар яц стаг, и дуьйцуш йолу хьо яц аьлла суна тӀехь декхар ду. Кхин цхьаъ доьшу ас цхьа хазниг, Сахьихь Муслим чу ду боху хӀара хадис 293, но сборник чохь ас айса проверить йина яц, потом надо будет проверить. Передаётся со слов Айши, сказавшей: когда у одной из нас наступали месячные, посланник Аллаха приказывал ей одеться в юбку, а после ласкал эту жену даже при непосредственном выделении у неё крови. Маша Аллах, блядь, ма чӀогӀа цӀена лелаш кӀант хилла. Вай ночной сеанс йолале. Делла дӀа ма таг яц, я. Нахана цхьа хӀума ала гӀерташ вара, вай дайшна цхьа хӀума дийца гӀерташ хилар, петух грёбаный. ЛадугӀа а яхь ду-кх оцу хӀумашка. Представить, не? Священный текст. Делла дӀа яц и, вайна юкъахь йийца стаг ма яц и. Представь, даже пайхамар и бохург ю шуна хӀара ублюдок. ХӀара а таг ца хилча, кхидӀа уьш дийца оьшу аьлла хета шуна. Жуьгташна хӀуьттаренна деш ма хилла цо. Ду, ду, любой хӀуманна ду. Любой хӀума. Иудейшера цхьа отношение, цхьа чӀогӀа резкий хилла по этой женской теме. Вай шайн чохь дӀаюьжуьйтуш ца хилла цара, и зуда шен комнат чохь дӀаюьжуьйтуш цара ца хилла. Бурак, и насчёт юккъе куьг даккхар дуй цигахь хадийша тӀекхочуш. Оцунна разбор йийр йолуш вара со, чӀогӀа сан любимая часть ю иза. И ахьа ваш бен сан вообще хаза дац оцу чохь дуьйцуш. ХӀорш ца баьхьа и дийца, хӀорш. Дона, чӀогӀа страшно ду, арбура, ца Ӏаза иштта кхоъ-диъ даьлча дийца, но чӀогӀа страшно движение. И вообще опасное движение. Со ца ваьхьа иза опасный, деш иза хераме жимаш дац. Ва хӀара цӀеннаш дийчи корта баккха еш бу, уьш дийца бичу хьара хужо. Албуракъ, эц ахь дуьйцучул книги чохь дуй и, Ӏайша мархи баттахь марха кхобуш хилла, тӀаккха цхьа яам бен хила а ца хилла цуьнан, юха тӀаккха цхьаъ неӀар тӀе веана, иштта яам йохуш вара аьлча, цо шен служанке дӀало аьлла, служанко ша дӀа муха лур ю, хӀара бен яа ма яц хьуна, марха дош яам яа ма яц хьуна аьлча, хӀумма дац, дӀало аьлла. ТӀаккха вукхо дӀаелла, тӀаккха марха даста хан хилла, но вукхунна яам ца хилар, юха суннат ламаза дӀахӀоьттина. ТӀаккха цхьаъ неӀар тӀе вогӀу, данг-данг неӀ тухий, цӀиллиг цӀа цхьаьллиг цхьана сагӀина хӀума ца елла волу стаг вогӀу, газехь иза а ялош. ТӀаккха дона служанка дона Ӏадайо, ничего себе олий дац, Ӏайша баккъал хууш хилла шена АллахӀа цхьа хӀума йоуьйтур ю, цунах тешаш хилла хӀара бохуш. Иза юкъара, иза-м ца дешна аша иза, иза юкъара дешна моьттуш ву-кх со иза. Тхо цига ца кхаьчча, тхо ду халиф мила ву гира, тӀаьхьара ешарг Хадижа, Мария, и градусво йийшира вай цул тӀаьхьа. Кхин цхьа, и цхьа глава йийшира моьтту суна. Ткъа йиъ глава иштта бен ца йийшира вай, да. Ца йийшира кхо-йиъ глава. А ваша эцу хенахь уже шен путешествовать деш, шен эмкалш йолуш, догӀа кара ма яьккхина царна дуккха товар. Иштта хилла, оцу тӀехь иштта вуьйцуш ву. Иштта церан положение иштта дуьйцуш ву-кх дуй адам, иштта тила доккху цара, чугӀало дуй, тӀаьхьарна хӀума дӀалуш, мархи баттахь къаьхьа ду бохуш. Иштта ситуация шу цара, манипуляция бизнес лелош. ДӀахӀотточу подрядчикаш бац, уьш и хӀума и йоккха приход дара, дукха веалаш со. Стройподрядчикаш бац, уьш къуьйсуш бизнес дӀахӀоьттина аьлла. ХӀара а, вот тхо йий, до а, шу йий бохуш. Пизда, де Аллахо, йина священный меттиг къуьйсуш. Тулг чу хьабуьллур бу аьлла. Тулг чу хьабуьллур бу аьлла, къовсабелла, уже войну объявить дина, движение яккхийтина ма вац. Да, да, эцу тӀехь ду иза. Иштта ду, эцу тӀехь ду иза. Да, да, цхьа нах да, да, хьабохур вай дац, нах цара бац. КӀади царний. Да, да, хӀара вай нах бац. Иза Ӏуьргахь болу и тӀулг бац, и стигалара охьабуьллуш, Ибрахим-пайхамарца иштта хьа а лаьцна, хьан гинийн гондахь нур догуш бахьа баьхна, цо Ӏуьрг боьллина, иштта йогӀу кхеран воображение йи. И хьа а баьккхина, 23 шарахь хьоштара чохь баьлланий хууш мила ву хаттийша нохчашна? Мила ву хаттийша нохчашна? Цул тӀаьхьа а баьхьа, халиф. 99% нохчашна ца хаьа. Ца хаьа, ца хаьа. И 22-3 шарахь баьхначул тӀаьхьа юха а ма баьххьа иза. Ну, хьалаьцна-кх и дуй, и хьуш верг дуй. Цундела ларбеш бу цара и тӀулг дац. Кефираш лаьцна, сийна цӀе цига. Кхарам. Кефираш. Халиф, тӀулгах лаьцна видео кхин хьовсийта алар, кхин ца хьовсийта ахь цунна. И бусалба нах бац цара Мекка хьаяьккхина, и тӀулг дӀа а баьккхина, и хьоштагӀа чу вуьйцуш, цунах ступенька а йина бохуш дуьйцуш. Иза муьлхачу меттехь сецна дагадогӀу вайн, суна цхьа яйта чош вастенна са. Йо, яй диши. Перепись чохь карара хьажа дӀайоуьйту аса. Конечно. Не, цул тӀаьхьа тӀаккха сразу тӀехӀотто, важа а тӀехӀотто еза тӀе, цига чуьра интересный момент, шинне гӀовш долуш. Вай вежарий французаш бац вай, кхаа денна бусалба дин тӀе а лаьтташ турме болх болу. Цара йоху кхаьра КаӀба яц кхаьргара хьаяьккхина йолу. Петухи шаьш пайра йолу. 1 миллиард, 2 миллиард бусалба ю тхо бохуш, дагадайша. Шайн хьажа, шайн АллахӀе дов ма а ларлуш йоцуш котамаш. Французаш бахка а баьхкина освободить йира, 70-й годаш дара уьш. В 69-м это было, цара бусалба дин тӀе ца лаьцна, халиф, бакъ дац. Вай хӀокхара пуч юьту, кхин кхаа де бусалба дин тӀе лаьцна цара бохуш. Нет, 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 нет. Боху кафирш. Цара вообще хьол египетский, иорданский уггар ю бохуш спецназ чу хӀунда ца йитина, шайна юха, типа, цара тӀехдеттар ду, церан и вовшах юкъа цхьа тёркаш ма юй церан, и шайна тӀехбеттамаш байта ца лаьа шайна аьлла. Из-за этого они не впустили шай Ӏарбой, ни иорданский спецназ, ни египетский. Корсар, Корсар, цигахь 250 адам, 255 адам делла хьуна, 400 лазийна хьуна. Мила-мила тӀогӀа ваьш ца хилла цига, дуй? Ас дукха еш, ТДС нийса боху, цу дебилшан цхьа спецопераци ян а ца хаьа, цхьа никъ а ца, цундела француз, ахча а дан французаш бахьанин кефирш. Соьга Ӏарбочо дуьххьара дийцинера иза. Дийцинчул тӀаьхьа юха тӀаккха аса проверка йинера. Соьга дуьххьара дийцина дуй. Короче, дукха адамаш дайина, цхьаллиг цхьаъ ваха ваьхьаш ца хилла уже, всё. 400 около лазийна, дайина, шай саудовский силаш буй, царна ни хрена хууш ца хилла, тупой приказаш хилла, тупой командираш хилла, просто на убой их гнали, а бухахь болчаьрга инзаре дукха герз хилла, уьш дика удобный позицешкахь хилла, хӀорша просто шай королишан хьалха отчет сих дӀаелла, сих белла цара, чулехкаш хилла уьш. Шоззина, кхузза штурм ян гӀоьртина уьш, и дуккха нах белла церан цигахь. Иорданский спецназ на то время считался одним из лучших в мире. Ну, цара ца бахийтина уьш. Бакъ да, цхьа никъ а бац иорданский. Француз чу мире муха хуьлу? Мире лучше муха хуьлу, Иордани мичахь ю ца хууш, хӀинца мичахь ю хиъна ца хууш. Ну, шай королевский, тренированный хилла хир. Ну, шайна юкъахь акхарош юкъахь лучше хилла хир ю цига цу пустыне. Мире лучше, ойла е, американский спецслужбы. Один из лучших в мире, десятки юкъе йогӀуш ю аьлла дара-кх яздина Википедия чу. Ахча а делла яздина хир ю-кх, дера, эццига баханча никъ а хууш яц, уьш Иордани хьажа, вообще. Ну, это как сколько лет прошло, 50 лет уже. Ва, цу хенахь хӀун хууш хилла ду царна, хӀинца ца хууш. Спонсирование, хӀума, может, лучше было, я хер его знаю. Уьш ша царна охьабехкина цара, йой. И уггар ю бохуш, царна охьайиллина вукхара. Уьш цу чохь хилла бац, уьш цу чу ца битина. Их не пустили. Французаш цигахь вообще цара динарг хӀун ду, там не сколько спецназ был, церан инженерное решение, цара и пенош, да, цара разработать дина, полный план разработать дина. Цара и бурить еш, цу чу разрывной порошковый бомб кепара хӀума кхуьссуш хилла, и эккха, и он поглощал весь кислород, и они потом начинали задыхаться. Вот и хӀума дина-кх цара. Вот, а план яккхар ма дуй. Мощный спецназ ю-кх Ӏарбоший. Самый мощный спецназ Ӏарбоший ю-кх хӀинца. Маца дуй? Церан, машаллах бохуш, еттан эмкалш чукхуьссур ю царна тӀаккха. По-любому, короче, сдаться дийр ду-кх. Эмкал компот мел чухоьцур бу бай? Эмкалш яц цара юкъ чукхуьссур ю цара, ца ву. А француз герз тухучун каждый раз бисмиллах аьлла боху статистика ю бах, так что мегаш ду шуна, если что. Юкъ яьккхина бехк ма билла. И гилзна, и патрон бац, хьалха пули тӀехь яздеш хилла, цара бисмиллах, аузу биллах бохуш, иштта пулин тӀехь. Хьакъи дум хьокхуш хилла, хьакъи кӀийг тӀера. Со вообще именно и Мекки осад, и штурм 12 дийнахь, по-моему, даже, или больше даже они там держали. ХӀинца, там, СМ, ветеран, хьо халиф, цхьа нет-нет, цумах цхьа тӀехкхуьуш верг ву, иштта разбор я чӀогӀа лаьара суна. Царна продукт, подвоз, медикаменташ. Хьаяйтан, Эльбрас, важа яйтан, хьабаьккхина, Ӏошточу чохь болх бара лаьцнарг ю. Сразу вукхунга хьовса мегар ду юха, именно хӀара. Вай кефирш баьхкина, представь, де, мичара Франция дуьйна боху, кефирш хьа ца яьккхина, шайн мер кӀелахь, шайн хьажцӀа хьа а даьккхина, Аллахе дом. ХӀара дом, маликаш, ангелаш, Аллахо ларвеш ю бохуш ю хӀара бутка. ХӀара бун Хьажалахь, халиф, халиф. Хьажалахь, вайга Абрахама чу вогӀучу хенахь, цуьнан царна конница яра, боевой слониш дара, слон дӀа ца додар дона, эста юха дерзи дона, дӀадерзийча вукху агӀор дӀадодар бохуш, историш ма йицури, юьйцуш ма яцара чохь дуй, и догӀа ца луш, тӀаккха хьозарчий даьхкина, цара тӀе тӀулгаш кхуьйсуш дона, до, как обсохшие листья дона, хӀаллакбира уьш бохуш шац, и хӀумаш ма дийцинарий вайга дона, дуккха дац цара иштта эста. А догахь, вукхо чу вогӀий, и догӀа а деш, хӀаллакдеш, тӀулга а дахьо, а догахь чу бухлина дона, цӀа цӀий Ӏийнар дац бохуча, тугӀий дона. Эц пятачок чохь дац, 250 адам вадуьлу, 400 лаза а до. Гайон несовпадение, хӀокхахь слон ца дахло тӀе. Хьуна бакъдерг ду, и статистика кхузза, или если не 5-10 раз, лаха яьккхина хила мегаш хьуна, кефиршка ала аьлла, элаш. Ахча шанс дукха лур дара, иштта хьо хӀокху бен ца белла аьлла, хӀара аьлла. Хета, а вукхарна тӀохула дӀа ма дуй. Французашна цигахь мел адам деллехь, цара аьлларг, давай, мегаш ду шуна ахча тӀекхоссал аьлла, шайн ахча а эцна, схьабаьхкина, бу ши генара а эцна. Сом и корона йолуш ша верг цига дӀагуллур ву моьттуш вара, цара тоьхна и дӀа а къевлина, и меттиг киднеккхира хьуна массарна. Представь, да, корона кхеча, Аллах. Видео дӀахьожуьйту, массо а тренинг летӀа видео схьахьожуьйту. Всё, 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 всё. Цу кертахь лазар кхеташ ма дацара, цхьанне кхетийша дац, Аллахо цӀена латтош. Порожняк юкъ. Порожняк юкъ. Ой, ша ег пуч. Ой, юха, я хитеш, ой, не может быть. А, 40 лет хьал назад 70 тысяч ангелов латтош портул вабуэсан. 930 год. К стенам Мекки подступает армия. Воины требуют, чтобы их впустили в священный город, ибо каждый мусульманин имеет право на паломничество. Их предводитель клянется, что никто из жителей и гостей не пострадает. Наконец, аристократия впускает их. Но пришельцы не сдерживают клятву. Они нападают на паломников прямо у стен Каабы, грабят город и похищают черный камень, одну из главных святынь ислама. Кто эти люди? И зачем пошли на такое злодеяние? Приветствую! Вы на канале Кирикион, где мы обсуждаем историю религий. Меня зовут Даниил, я историк-востоковед. Сегодня поговорим про карматов. Постараемся во всем разобраться так, чтобы не запутаться. История карматов — это история трех расколов. Первый. Не проходит 100 лет со смерти Мухаммада, как ислам разделяется на суннитов и шиитов. Подробно я рассказал вот тут, но для краткости скажем. Шииты верят, что править мусульманами и толковать Коран может только прямой потомок пророка, имам. У суннитов правителем может быть любой достойный человек. Еще есть хариджиты, но о них в другой раз. Второй раскол. После смерти пятого имама Джафара ас-Садика, прапраправнука Мухаммада, шииты делятся на два крупных лагеря. Исмаилиты выбирают Исмаила, а двунадесятники, те, кто сегодня живет в Иране, его сводного брата Мусу. Эти две ветви отличались и отличаются не только династией своих лидеров. Например, и это Суна гуш яц, цхьанне ца го. Гуш а яц, хезаш а яц, хӀинца. Халиф, блокировка ца йина аса. Связь дӀаяьлла аса. Аллахо специально и ца гайтина, и хьарам видео дӀаяьккхи. Заза марша вогӀийла. Заза марша вогӀийла. Заза ламазе хӀоьттина ю, походу. Я берашна Фатихьа Ӏамадеш хир ю. И Меккан захват йина волу и чоьш Джухайман ву, и Джухайман. Ю цуьнан цӀе, цӀелахь, фамилиялахь. Цхьана источник чохь военный вара, язйина ефрейтор аьлла. А вукху источник чохь военный действительно хилла иза, водовозки тӀехь болх беш хилла бу. 20 лет, по-моему, водовоз хилла ву иза. ТӀаккха цхьа Ӏелам саг ца хилла, он самоучка был, это там нахватался по верхам. Зорга, хӀинца гойтуш йолу видео яц, ци тӀехь йолу истори вообще чӀогӀа цхьана. Цхьа безбородый даджал вац, иза а вогӀий, даджал аьлча важа мила вара, Маьхди вац, и ву ша бохуш. Цхьана а хӀост вогӀий, иза Меккехь правитель хӀоттавой юха иза. Самозванец ву олий, короче, юха и веза, юха движение ву цигахь, интересный видео. И шаьш Ӏарбой ца хилла оцунах, я бераш, я и хӀума дезаш, и религиозный строй, видимо, не чувствовали, оцу говра тӀехь гена уже дӀавахлур воций, особенно с распадом халифата. ТӀаккха цхьа святость йоций, и саудиташ бойуш хилла хир бу. Тахана дуьнен чохь болу Ӏарбой, шуна иштта Ӏарбаш юкъахь уггар чӀогӀа ца безарш муьлш бу аьлла хаьттича, саудиташна тӀе пӀелгаш хьажабо цара уггар хьалха, уьш бу и шадерг кегош. Бусалба динехь хӀара меги, важа меги олий, кегий нах галбохий, короче, корзахбохий лелаш, уьш ю боьхамаш олий, олу цара, сирийцаш алий, марокканцаш алий, египтянцаш алий, суна хаза хезаш. Корси, Абрахам вац, и хӀунда гӀо хилла, и дика, цхьа жима дагам догӀу суна, дика даг ца догӀу суна, хаьий, и Абрахам вац цо, и хӀунда гӀо хилла. И доха а дина, юха до основания юхадина ма ду иза вроде бы, и даже не один раз. Аса ма истори бара, и хӀунда гӀо хилла, и каба. Иза-м даг ца догӀу суна, бакъдерг дийцича. Короче, по памяти дуьйцуш, что всё время дуьйцуш, хьо чу вайн дара книги ша. Но, короче, цо хаьттина боху, и нах стенга оьхуш бу дӀа са аьлла. ТӀаккха наха аьлла боху, иштта хьаж дан оьхуш бу, Кааба йоцчу боьдуш бу уьш аьлла. О, ша йийр ю царна, хаза чӀогӀа церковь аьлла, цо вообще йоккха церковь йина боху, цо доху, хаза нехан санна чӀогӀа дац. Нах всё равно дӀаоьхуш гина цунна, тӀаккха и догӀа а дина, шайн долчу агӀор хьаберзо дац, бизнес ма е йоккха, цара даьхни хӀумаш ма е цу хенахь, иштта кхоьруш дац цига дац. Иштта дӀайолаелла движение боху цо йинарг дуй. Ну, хӀора ма и хьодарчий даьхкина, тӀулгаш дечу, хӀаллакдира, къаьхьа де слонаш дӀа ца додар, бохуша, и хӀумаш дуьйцу. А вукхо шен, Абрахаме лакхара кхин цхьаъ хилла, цхьа король. Цуьнан, короче, как подарок дон, я построю такую церковь большую, дон, в общем, къаьхьа де йоккха йина боху цо, ша иштта и нах хьаберзор бу, доход вайн тӀе йогӀур ю, дӀаса бохуша иштта. Цхьа история яра кхин дон, сан маца еш. Чисто бизнес дуьхьа, бизнес дац, эцу тӀехула хилла кхин дуй, бизнес шай чу ерзо. И ислам, иза я ма ю бизнес, это причём такой международный бизнес, чӀогӀа с этой точки зрения ойла йича, дика хӀума ма ю, вот взять тебя, допустим, эцу вахийна, и валь-баля аль-аля аьлла, цхьа жима уьш Ӏама а дина. Единственный цигахь проблема хӀун ю? Хьо уже цхьа на обжитой территории Ӏаш хилча договориться дан хала ду хьуна, цигахь муфтият там, то-сё хилча. Хьо Европе Ӏаш хилча тӀаккха атта ду хьуна. Может, хьо имам хоржур вац, но ты можешь прослыть в своём кругу, Ӏелам саг ву, деш саг ву, туда-сюда, там, тамах беш, кисан копеек таӀайо, там, кхидеш, кисан копеек таӀайо, бер дуьнен чу даьлча просто подгони мел баккха. Кхетий ас ма боху, самый кӀезиг хӀума ду хьуна. А хьо шен паства йолуш, шен приход йолуш йогӀуш, хьо имамал деш Ӏаш волу саг, у него там вообще нормальный доход. А цунна тӀехула Ӏаш верг иза вообще шайх ву уже. И вся вот эта атрибутика, ковры, оцу маьждиг чохь кузанаш ма дуй, цунна ремонт ян еза, кхин дан деза, важа дан деза. Вода, электричество, это оплачивают же люди, и дукха ахча ду цигахь, иш там обязательно придворовая территория, торговля хила, мискаший, сивакаший, крепость мусульманина ши цхьа ма йохка ма еза, их тоже надо продавать. ТӀаккха, плюс это такая манипуляция, это контроль, инструмент для контроля толпой. И ты можешь пугать, хӀинца Ӏарбоша, европейцаш пугать ма бу, типа, аш оха боху ца дахь, оха тхайн мусульманаш ахишкаш тӀехоьцур бу шуна, шу Аллахьан мостагӀий бу аьлла, дино и магадеш ду аьлла, иштта иза важа бохуш, иштта цхьа манипуляция йолу. Ну, ахча очень важно, особенно для немусульманских вот этих регионов. Цигахь чӀогӀа оьшу ахча. Ахча долчигахьа бусурба нах болуш. Саудовская Аравия, Катар, там уже другие интересы стоят. А Нохчийчоь, там, суьйний мохк, иза чисто хьайн молла доьшуш хуьлу хьо, кхин хуьлу. Хьан двигаться до хьан, кхайкха а кхойкху хьо нах, то есть там мерзе хӀума а хуьлу хьуна, тӀе юху, и в принципе шарахь цхьа узу и форма эцчхьана кхин оьшуш яц, иза почётный хуьлу. Военныйчеран санна хьайн униформа йолуш хир ву хьо. Силонаш, счётчикаш, Къуръанаш, тӀаккха юха Ӏарбийн пачхьалкхашкахь бойуш нах белахь, цигара хьайн масло чёрного тмина хьакхоьхьуш бизнес йийр ю ахь коробкаш чохь. Уьш сивакаш, гӀо яц цигара. Къийсатуьйнца модехь, по-моему, я цхьа уьш буц. Суна цкъа гина яцара иза. Иштта доккха ахча ду ала гӀерта цу юкъахь лелаш. Огромные деньги там, маьждиг хуьлу иза, кхин хуьлу, курсаш хуьлу иза. На первый взгляд это кажется, Ӏалела хӀара сага, чисто Делан дуьхьа лелаш ву-кх уьш, шен цхьа а кисан, цхьа а копейка ца юуш, цхьа а пайда боцуш. Такие тоже есть, не спорю. Но это единицы, и эта система, она держится не на них. Царна тӀехь лаьтташ яц ша система, это своего рода такой положительный побочный эффект, иштта нах хилар. А так там интерес, молла хилча, вайн нохчийн фольклор, туьйранаш хьаэцча, массо а туьйранашкахь, массо а фольклорехь молла цхьа конченый петух хуьлуш ю. Он завистливый, он хитрый, он всегда жадный, заметьте. Сутарий, писи хуьлуш ву молла нохчийн туьйранаш чохь. В рассказах, в сказках, в народном фольклоре, у писателей, там, цхьа ледара стаг го хьуна, оцу моллах лаьцна хьо деша волавелча. ХӀунда, потому что молла хӀоъ, даьттий, бепигий шен деача бен доӀа деш ца хилла цо. Люди верили, цо иштта албала, валбала аьлча, там, Аллахьо шен гӀо дийр ду, урожай дика йолуьйтур ю. ТӀаккха моллица гергарло тесча, хьан автоматом ялсамани цо чу такхош бу, шанс лекха йолуш ю. Соответственно, зуда даккха мегаш ю. Минимум четыре семьи хотели там увеличить свои шансы попасть в рай, то есть уггар тоьлла, уггар дика йоӀ моллига йогӀуьйтуш ю. ТӀаккха цӀено а моллан деш ду юрто. Хилла-кх хьалха хӀинца муфтият ду царна уьш. Ну, иштта, короче, там свои плюшки везде были и есть. Курсо, суна сайна муха хаьа. Короче, они ради бизнеса готовы продать любого народа. Уйгурш хилира уьш, чеченаш хилира уьш, бен дӀайоцуш. Они готовы продать любого народа, дуй? Не человека, а народа. Бесспорно. Тахана болу жуьгти, сионисташ боху. Курсо, дӀаалийта. А плюс, хӀо Европехь дӀаса Ӏаш болу наха годовой зарплата, годовой шарахь 35 тысяч. А сайн бӀаьргашна а гуш, сайн вистхуьлуш, гина гуш волуш волу стаг молла 200 тысяч год. Это всё видел и знаю сайн для себя, да, то, что я видел. 200 тысяч, это примерно, ойла йича, если годовой зарплата 35 хилча, уггар дукха потолок, да, он лоруш хӀокху. А там он 200. А плюс, эцу шер чохь хьаьжин цӀа бохуьйтуш, умре бохуьйтуш, ещё ему деньги добавляются его на годовой зарплате, дуй и. ТӀаккха суна для себя чӀогӀа хаьа церан бизнес юй. Цундела ас сих-сиха иштта подчеркивать до сайна хаьа дела. Не то, что я слышал или я всё это видел глазами. И уйгурш деш ду боху цхьаболчара. Вукхара просто Китай олу, Китайра хьадоӀуш дуй, тай, китайцаш цигахь ма бай. И всё у нас я видел. Это всё счётчикаш, мётчикаш, электронный Коран, всё это я сам видел своими глазами. Даже купил для себя тоже. Суна хаьа и церан бизнес дуй, хьо а дийца. Так, что какие-то люди умирают или страдают, они, арабы, плевать на это хотели, лишь бы им хорошо было. Пусть какие-то матери, отцы плачут, там братья, сёстры страдают, чтоб они жили, и всё. А нам вот это страдание, а для них это роскошная жизнь. Иштта, цхьаллиг цхьамсуьга дӀадоккхур дац-кх аса, хӀунда аьлча я это всё видел. Сайн бӀаьргашна гайна хӀумаш ду суна уьш. Ткъа маьждиг дӀакъовла, юха расследование йоьдуш, оццул ахча муха догӀу дӀаса цецбевлла ваша. ХӀунда аьлча хьо эр ма дац кхин оццул даккхий зарплаташ. Даже 35 доккхуш хӀума бац нах, год, честно, иштта белхаш беш. 2500 хилча, 300 ма хуьлу. Вуй, 30 ма хуьлу. Он 200 тысяч, инзаро ма ду. ТӀаккха и бизнес ю церан, кхин хӀума дац. Маршалла ду массаьрга. ХӀинца хийла цомгуш волчо шайн синтем лоьхуш, шайн некъаш лоьху цо, лоьран тӀе воьду, моллан тӀе воьду, кхечун тӀе воьду, синтем лоьхуш ву и. Цо тӀаккха моллин тӀе вахча, молло шен хаарг ца хаарг цо дӀадоьшу, тӀаккха цо и внушать до и гӀуллакх, ну, муха ду, хийла цхьа вегаш иштта цхьа синтем лоьхуш. ХӀунда аьлча и полноценно ахь санна ойла ян йиш йолуш ца хуьлу, хьо могуш волчо санна. ТӀаккха цо шен синтем лоьхуш, иштта царна тӀехула волавелла. И харж йо цо, шайн цуьнан ойла хьекъал ца кхочуш царна. ТӀаккха иштта дӀалела кхин адамаш. Кхин цхьа хӀума дара сан шица, шуьга хаьттича шуна дуьйцуш хила тарло, хаа шуьга хила тарло. И вай цхьа нохчийн Ӏедалехь цхьа лелош цхьа хӀуманаш дара-кх, и цхьа туьха хьовзадай. И цу еш цхьа эффект хийла дуккха нах олу шайна иштта. И эцунца йина шайн эффект дуккха гӀоле хуьлу аьлла. Цхьа чӀогӀа корталуш давление хьалаьлла хуьлийла хаьа цунна. Оцу балхаца цунах кхечу цхьа а вуй цунах дерг дуьйцуш. ХӀун эр дара, цхьа реакция хуьлу, ца хуьлу, эцу туьха хьовзийча, ала муха хаар ду, цхьа а суна, цхьа доьлуш лазадойтуш бакъ кхаьчча, цо гӀоле йо олу дона. Цхьа реакция ло те цуьнан дона, цхьаболчара ле внушение хуьлу те цуьнан, объяснить дан ца хаьа, ну, лелам до и наха и хӀума дуй. Цхьа корта лазабаьлли, цхьа хӀума хилли, тӀехула хьийзадо цара цуьнан, йо пеша чу кхуьйсу, ле пеша тӀе кхуссу, муха дара иштта. Цхьа хӀумаш дам дара суна, гайнамаш лууш. Хуьлу шуна, маршалла ду шуьга. Даже когда человек не верит, или цицкан тӀехула туьха хьовзадо аса, даже цицк метта доху-кх. ЧӀогӀа метта воуьйту шуна цо. И бакъ ду шуна. Заз, марша йогӀийла. Вот и дара кхин сан накъост, хӀинца чу лаьа цара суна, хьагӀ даллин цара, вайн цара теманаш бай сан, сан чу ваьлла цхьа шо хан яла, кхин хан яц. Ну, сан накъост хӀинца чу лаьа диъ шо, пхи шо хьалха дуьйна дӀа маьрша вара. Цо дуьйцура кхин, ша тешаш хӀума дац со дуьнен тӀехь. Ша цхьана хӀуманах ца теша, алара цо. Но оцу туьхано эффектерх ша чӀогӀа цецволу шен эффект ю бахара-кх цо, дийцара-кх цо. Туьха хьовза а дина тӀехула, иштта и хьовзош хенахь, ала деза, иштта, ас хӀу олу, иштта везан Дела, воккхун Дела, хӀокху туьхига, ан, дагӀан, ан, ун, гӀо бӀаьрг, гӀо дош, сардам, хӀокху туьхига дӀадигийта олу, вот так вот несколько кругов над головой делаю по часовой стрелке. А? Бехк ма, и тила ала мегаш ма дац, хьалха доьжниг ма ала цунна. ЦӀе ма яккха олий цунна. Ша и дечу хенахь ца олу цунах туьха. Дуьрниг али, хьада и дуьрниг али, дуьрниг хьовзо деза али. Эц момент. Дуьрниг. ТӀаккха цул тӀаьхьа цӀе латайой ахь, конфорку включаешь, и цунна тӀехула то же самое. ХӀаъ, дуьрниг, точно иштта олу. И то же самое, цӀе юй, иштта, цӀе тӀехь хаало хьуна, гӀо хӀума хилли, бӀаьрг балахь, хӀуъа ялахь. И цӀе юй начинает прям прыгать высоко-высоко, хьалъетта цӀе. А иногда хьал ца етта. И вот и хьалъеттачу хенахь дӀайоккху цо. Тешаш воцу верг а, ас и туьха хьовзадой. Тешаш воцу верг а туьха хьовзадой. 5 минут метта доху адам цицка а хӀуъа. Да, реакция хир йоккху. А и цхьана динехь да дуй, вай нохчий доцург? Вай нохчий, цӀена нохчий ду-кх. И яа йожарий, и яа юстарий, и буста ца буста корта иштта. От уха до уха, от лба до затылка. Яа метта гӀоттайо, это всё только наше, кхин цхьанний дац шуна. Суна кхин цхьа хӀума хезира. Дуьххьара операци коьртана йинарг, еш нохчий хилла бохуш. Иза 200-300 шо хьалха цӀена мосса черепа делают. Думмица, трепанация юьйцу, бехк ма билла, алло. ХӀума дац суна хазахийта, шу иштта шайна хетарг олуш. Иштта вайна вовшех хӀокху чохь хьахдарг тера бен хӀума довза а ца довза. Вай хӀинца хӀокху чохь хӀинца цхьаъ вистхуьлучу хенахь, и аз цхьа дӀакхаьчча ца долуш, связех, хила тарло иштта цхьа нисло вай. Цхьа а галдалла дац. И Ӏаьрбош хӀума лачкъош нах бу уьш, хӀинца хӀокхахь вайнехан кӀант, вай чӀогӀа лардеш ма дарий и хӀумаш, Къуръан тӀера буква святой хеташ. Маьждигехь хилла и хехь, пхьуьйра ламаз динарг дӀабоьдучунахьа, берг дӀабаханчу чара хилла, а вукху хӀара кӀант хехь вуй хууш ца хилла Ӏаьрбочун коч чохь хилла, эцу кӀант хьан вуьйцуш ву соьга пестелна а волуш, мажжала а волуш. Наха чу тесна долу ахча лачкъош, хӀо нохчийн кӀантана эхь хетта и ша тӀе нисвеллачунах цуьнан. ХӀун ду аьлла, дукха эхь хетта шена. Иштта, со хӀун ала гӀерташ ву, цара иштта нехан хӀумаш дуккха лачкъийна, даже дешнаш лачкъош, кхидерг лачкъош, намаста хиларе, кхин хиларе, дукха хӀумаш лачкъийна цара дой, шайна хьан гулйина цара, да, цара, представь, дайша, 300 миллионов адам дийна хилча, дукха хӀумаш хьаэцна цара адамигара дуй. ТӀаккха шайн ду аьлла приписать дина цара, да, шайна мел долу хӀума. ХӀинца вай дийцина долу туьгӀа, сага цкъа цара дуьйцуш хезна дац суна цӀеллиг цкъа и хӀума дуй. Суна хетарехь вайна тӀе ду аьлча, бидӀа ду бохур дара цара, ну, цу цхьа реакци лам ло, муха лом ца хаьа суна. Эс туьгӀо, ну, доьлуш-м точно дон, тодо цо дон, им факт ю дон, дукха нахана хилла доьлуш лаздолчунна. ТуьгӀий тосий, шовра боя, дарбане ду-кх и дон. Акхархойш цхьана дӀа а са йоьдий, лаьрана туьгӀан тӀе йоьду акхархой. Цхьа реакци ю-кх цунна Дала, хӀо дуьнен чу кхоьллина эцу туьгӀий царний. Зас ма-аллара, цицкана хьовзадорий, бежанна хьовзадорий, хийла эффект лой, шу са доху оцу хӀуманна. Стенна адаман хуьлийла, хьовзийча эффект лам ло цо. Ас кхин цхьа хӀума тӀе дуьйнера, и давление чӀогӀа хьалуьйлуш, ас хийла шийла хи доттар карте, сиха вахьаялар, эффект юра цу сиха. ТӀаккха лимоно сиха эффект юра, но лимонал сиха эффект, молханал, массо а хӀуманал шийла хино сиха эффект юра. Нагахь санна давление хьалаьлла. Обычно дохуш дийнахь халхаларе, давление хьалаьлча сатоха, корта лазчуьра дӀасасоцуш. Делахь ма кӀордина хир ву цуьнан и даджал дой. Я, вукху доза вийсар дац. Вынужденно диц деш ма ду цо, цундела ду кӀординаш йире дац. Волуш ву. Нафени бусалба дин дуьйцуш вара. Иначе не видать удачи, олу-кх иштта чохь дой. Бусалба нах буй кху чохь? Что, не видать? Покажите ещё раз нам! Халиф, вайна юкъахь пардо ду, ИбрахӀима гойтучунах го суна, но вайшинна юкъе пардо дина цхьаьна дуй. Покажите ещё раз нам тех, кто употребляет спайс. Пророк сказал. Покажите ещё раз нам тех, кто употребляет спайс. Пророк сказал: на том свете вот этот дагестанский народ очень малый народ, многострадальный народ, многонациональный народ. Их всех пропусти, Аллах, вместе с нами в рай. Абдулатипов Дэн, я как мусульманин чуть не перекрестился, бахара цо. Вот такая ситуация была. Мила вара и, ва гуш вацара и бахара? Маршалла ду массаьрга. Иза оьрсийн олуш ду-кх: каков поп, таков приход. ХӀинца по, мила вара, по имаму можно судить о приходе, интересно? И маршалла вайла. Вай маттара аьлча, каков Покажите имам, ещё раз нам тех, кто... Покажите ещё раз нам тех, кто употребляет спайс. Пророк сказал: на том свете вот этот дагестанский народ очень малый народ, многострадальный народ, многонациональный народ. Их всех пропусти, Аллах, вместе с нами в рай. Этого. Все это видели и услышали. Пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, ответил, и все слышали это. Не только ответил, пророк из святой могилы протянул свою руку из нура имаму Шамилю, пожал ему руку и ответил: «Ва алейка салам, я имам аль-муджахидин». Вот так ответил пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, имаму Шамилю. Нормально хьадис ду-кх. Санчо, хезира хьуна, и вай маттахь олуш хилча, и вайчарна тӀедаьхкина олуш хилча, дац вместо попа имам аьлча. Каков имам, такой иман аьлча, нисло. Иштта нисло аьлла хета суна. Я, Арсюлиниг ву вообще самый крутой экземпляр. Важа всея Руси имамом вуьйцур вацара вай, по-моему, кто раньше встал, того и тапки, аьлла, себе оформил это. Имам всея Руси, аьлла. Общинера, церан шайн мечеть, шайн маьждиг долуш, шайн имам волуш яра. Оно было оформлено как некоммерческая организация, типа религиозное образование, цхьаннах йоьзна яцара иза, но цу маьждиге догӀуш долу ахча, как, хӀун яра иза? Макдональдс туьканаш муха хуьлу, иштта оцу кепара ю-кх церан, хӀун яра иза, цӀе ма алара цунах, дукхачуьра дӀаиккхи. Шенгена, хӀун яра, забыл. Ну, короче, они 20%, 25% чохь йитара, и гулдина долу ахча. Важа дерг шадерг областной дӀадоьдуш дара, областнойчара уже кхидӀа европейскийчаьрга дӀадохьуьйтуш дара. Ахча иштта распределять дора цара цигахь. И вот эти организации, это были как некоммерческие такие общественные организации, а шайн счёт, шайга йолуш. Цхьаннах зависеть деш бацара уьш юридически. А де-факто они зависели от этих, короче, вышестоящих молл. Цара хьавоуьйтуш вара и молла. Тупой вара иза в любом случае, как обычно. ЛартӀахь мотт керташ вацара цара суьйлий санна. И лартӀахь хууш верг цкъа а хӀоттийча вацара цара. Шайца шаьш аьлларг дийриг бен.